Tua tha na pa mawk kha ten sam e. Ka cu sinang pai ngam lo i ciang a maw. Kei college a pai to ciang. Amau zang mai zum veve. Amau PhD hi tai maw. Doctor hong hi tai ciang a. Ye lai pa mawk kha hi a hiang a. Mi mu a mang lai sining pen a mai zum pian i ciang a. I le bang le pai mai ong ci. Ya de ci ke. Ni sia la pai to le college maw. TTC sang naupangte a sang uh a, amau IELTS pen English subject a lai ve. A siam siam a zen sinsak thei lo a i ciang a, siam lo e. Tu pen mi luk, mi liat hong hi maw, hong pai in a hi sinsak o sia ci. Ole, let khan dio. Pasian na tua IELTS bang band 8 mi khat maw, band 8 a ngah mi khat. Ciang band 7.5 a ngah pen mi liat fa. Ciang band 7 a ngah pen mi 15 hong maw. Ciang 6.5 a ngah bang pen mi 20, 30 hong fa ta. Ci dan ciang band 6 hong maw pen mi ai bawh no. Mi khat ciang sakhat a 1000. 1000. Tin dan ci 1000. 1000 ai ve. Tu pen. Bang lai pen ei i siam pen step khat maw. Ciang i siam pen mi i hilh thei step khat a mai ve. Ei siam in a hilh pong ngah lo. Zoom ah Mangte Teizangpau hilh lai ngei. Oh, mi lu ka om a. England te tawh, England tawh, Scott tawh. Teizangpau vik ziau ngia. Teizangpau vik ziau tang e. Mai siang. Tua, mun lai Tuiphum biakinn nuai a zong Teizangpau mah tawh vik. Biakinn nuai a. Tua, i a la pian sai pen. A la pian sai pen. Nop zaw e. I zat ngei kha. Tua. Kei bang nop ka sak pen Mizo pau i lai. Nop pen. Kei Mizo pau sei lo lai. Tel lo, tel lo na. Oh, sei lo. Okay. Kipan sin tang la sia. Okay. Hello, Huiva Podcast pan khat veng buak kik la lo ngei. Tuni na Kawlpi sungah bang hileh Manglai tawh kisai, Mangpau tawh kisai na a diakin a khangnote mate, khangnote na a thei lo bang kiom lo phial ding ahi. Sia Michael Khup tawh holimna nei ding hi a, amah in a kum tuma kum 19 ci ding hiam, bang ci ding hiam, Manglai i hilh zawh kum 19 a sawt ta maw, in a hong sawt ta in a. Tua pen a diakin a IELTS a kipan mate a tuamtuam gamdang pai dingte ahi zongin a tua ciangin a ding ciang amah a kimin hong gen in ciang a ban nasemte a kipan mate a tuamtuam, ya college siate a kipan, a zau khan nop ciang amah a Mangpau, Manglai a kisam bangbang in a, a kisamna munmun ah hi ding in a, a hilh zawh pen kum 19 bang a sawt khin. Hi in a tuni in a ei Huiva Podcast te a ding le ei Zomi, Tedim kampau te a ding in mate. Hi dan in a amah experience te le mailam ah hong khangthak ding bang ci ding hiam, lai hilh a uk ngiat le passion a nei ngiatte a ding bek hi lo, a ding ahi zongin a mate, tua ciangin a Mangpau, Manglai bangci sinhuai hiam, bang hangin theihhuai hiam ci a kipan mate, hih Mangpau, Manglai tawh kisai limlim in a tampi tak holim ding i hih manin a hih podcast pen kuate a ding thupi ding hiam cih leh a khangto nuam maw, a khangto nuam ngiat ka Zomipihte a ding tampi tak thupi ding hi. Bang hiam cih leh ei Zolai tawh, ei Zopau tawh pen i kan nop le i theih nop khempeuh pen Google a kipan mate leitung a om lo ahih manin a i theih nop le Mangpau mah i theih kul mate. In a Kawlte a pan a zong a vek a om kim zo nai lo lai. In a tua ahih manin a ei a ding diakdiak in a tampi tak kisam ding ahih manin a tua pen siapa in a amah i kisam a sak dandan a kipan mate a experience te a kipan hong hawmsawn ding hi man lungdam mahmah hang in a. Siapa in amah hun manphate ei a ding hong piak pen ka angtan mahmah le ka lungkim mahmahna hi ci zong a masa in hong gen phapha nuam ing in a holimna hong kipan to pai hi nung ei leh lungdam mahmah ei leh. Okay, lungdam ei sia tun nong piak. Teizangpau a pau tang. Teizangpau. Lungdam mahmah ei. Tu zingsang hi teng nong pai ma ai hong sem sia. Tu zing maw, zingsang pen sang pua e maw. I private sang kithawi kaih ciang a. Tun private sang i Michael Private Middle School cih a suya chang siau in a tua Nuyati pan a kipan ing e, Nuyati pen Summer English Program tu khit ciang a dau siau a suya pinya tin hi ta pen a suya jong hi si, English medium hi si. Tua kipan nung ya building teng bang teng Decoration, preparation teng maw. Tu lai teng tu vive hi mai. Tua le bel ni mahmah na hi maw. Ningsang lam lai hilh maw, nitak lam preparation. Phadawm lai tun Zoom class tawl nga phot in maw. Tua le bang zan tua le bang ting in le ve le le. Ok. Lungdam e. Sia tua le a thudang i pai mai na, tun tai zah ni ta. Tun maw. Nih le lang. Nih le lang. Nih hi na, ciang khat pen dam le nuya ti hong ciang suak thei ni le kilawm in maw. Ok. Lungdam mai le siapa, i thudang pai mai le siapa ka seihna pen kei zong ka tan sawm ong tunga siapa kiangah tentan kah ngei na, tua pen 2015 hi ngei maw, 2015 hong tai na. Ina tua pan hong sei. Tu lai ka mangngilh sei lo khat siapa ka mangngilh sei khat pan aman i hong sei te lakah, tua a lawm ngaih nu tua pen kum 7 ci a le. 6 le lang. Kum 6 le lang maw. Tua bang kingai om ci a na sei pen. Lawm ngaih nu lo e, ka zi e. Ka a zi maw, tua a zi ci tang e. Tua hong sei pen, ai a le. Mangngilh sei pen la maw. Ai a pian maw. Tu lai hong bel kia za hi ta. Mangngilh sei lo khat a min a maw. Tua khat. Jacob nungzui phian i ciang maw. Tua ciang a Manglai ka sinna khat a ka mangngilh sei pen lo khat pen Black Sheep of the Family a ci khat. Tua ing amai a lai tawh a thu pen ai le ki ai cing a le kibang vet lo i ciang maw, tua pen ciamteh ngeu zong thupi sa in, ing duan dan nya a ci maw. Ing duan dan nya maw. Inn sunga guta so maw. Ya. Ina tua ciang ko la kiveng si kai ciang wa Sia Michael i ute hong ina kei mang ka tan 6 ka tan 7. Hi lo, ka tan 5, ka tan 6, tan 7 bang ni a ciang hong kah maw, tuition hong kah ka ciang a Sia Ma Huai te maw. Ka nau. Na nau hi zaw maw taw. Sia Ma Huai te kiang ngah tua ciang a a nuai a pen Moi, Sia Ma Moi. Sia Ma Moi. Ya, tua te kiang ngah tuition kah ngei ka ciang a i tam ki ai a le tam kiseng ve va lo maw. Kikhola ve va lo na ci khat. Hong sen na masang la. Tu le sia nang i tun na Manglai hilh zawh pen kum sawm le 19 pha tai ngai ve tun. 2005 a kipan in maw. 2005 pen veng hong a kipan. Ciang a nuya ti bek maw. Tui ciang a nuya ti kipat khit ciang a, zan a pawlkhat ten sin zawp nuam ei ciang a zan a tuition wine dan a. Kipan tu khit ciang ya San Myo lam Kawl te hong in sam in ciang tawtawm tawtawm a ya NGO phuai ciang in eng wine dan a sam tu a ci la pen eng wine dan a zui ka koi e maw. Wine lai ka koi tu khit ciang 2009 ciang a Tahan a kikhin suk e. Tua pan a full time hi ta. Tua hilhna hilhna pen mah. Hin hai lo e. Tuma a masa na pi lam a tesa u kong mai a. Tua khit ciang ya bazar ngei dik tek a ciang kikhin ka koi. Inn pen mi tam ciang a mele. Inn no tai ciang a a lian zaw a zai zaw ci. Ei inn la hi lo ciang a inn sap zong ka koi e maw. Kikhin koi tun. Pasian una ta kum 19. A pha ik ek tai ve. Pha ik ek tai. Tu le, na kipat cil in lai hilh na kipat cil kum a yau na pha tam. Lai hilh na kipat cil pen khat man ci maw. Khat man ci pen kum 19 hong pha in um in. Second hit. Second hit. Tu le bel tu lai hong in cin ni ci NGO te hong in ci leng maw. NGO ta tu tawm ci leng. Nang sang upa zo vive hi leng maw lai. Upa zo e, nupi papi hong pai. Nuam ve va kho. E mai zum thei ke ciam maw. Ama lai hilh ka kipatna masa pen pen maw. Kei lai hilh pen sei wan sa vet lo. Nidang a i khangno lai i watana pen music hong ciang lasak hong e maw. Ciang a tuatuam i martial art ci hong watana pa lele. I lai hilh sia khat hi ing ci pen lungwa miolin set nei ngei lo, sei ku yin om vet lo. Ai hang a, tan 10 ka man pet a Bora song a Einstein a guide sia sem e maw. Guide sia sem ina, study guide dan a. Ina sang naupang te na a Manglai sia pa a hilh pen sin lo e. Te zan a kei laka hilh, dong ina tu pen ken khat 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 a laibu to sin pia sin pia ciang. Tawpna ciang a mi tam ta e. Mi nga, mi luk, mi sagih ang ci, nguai ta i ciang a, sia, wei, blackboard tang sin pia ia wo, ci ta. Ai ve, cin, tu sin pia, tu pan pai suak kai ve. Ka ut vet lo, na ai ve hi na sa. Tu mel, tu pen i career. Career khat pen, ua ta na hi sese lo hang maw taw. Pasian i ngelsakna khat om e. Pasian i ngelsak ai ciang a lampi a tot lo phamawh. Tot lo phamawh. Hi na, sang naupang te lak, ka soi zel thu khat pen. Kawlpau a ci leng. ကိုယ်ဝါသနာပါတဲ့အလုပ်ကို အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းအနေနဲ့ မလုပ်နိုင်ရင် လုပ်ရတဲ့အလုပ်ကို ဝါသနာပါအောင်လုပ်။ Tu hi ta. Tu hi le pen i nasep nuam e maw. Ki awng min zaw e. Tu pen lam khat a ei Christian thu, Pasian thu la soi leng Pasian i ngelsak le ei deih kibang lo e. Ye hun lai hong a Pasian i ngelsak hi o le ei deih hong bang le a su do hong hi ngin a maw ta. Musician hong in tu hun hong ciang hong kipiat si thei maw. Ci dan khat e. Ai hang Pasian in kei nga ngelsak thu khat e ciang a. Hi Manglai, Mangpau lai nga kal ka na suan khak pen kisik nawn lo e. Pasian thupha ci a sang zaw e maw. Ci dan. Ok. Tu le ka sei nop khat a maw. Sa. Tu le nang 19 bang a Manglai hilh ta ci leng, Mangpau hilh ta ci leng. Tu pen, tu lai khang, tu lai hong a lai hilh dan bel ken nong sei ong ina maw. I tu ko khang hun bang hilh le ci tang ai. Mangpau pen a tawm man kisin ciau. Sin sei nai tampi om napi na hiang a. Mangpau pen hilh ing ci sara ei le nong kisei lo lo ve. Tu ina nang Manglai pen na no pek pan na uk maw. Ai o le ai dan a Manglai pen sin to maw to khat. Hi Manglai study dan tawh kisai pen maw. Mi lak ah soi leng na pawlkhat ten um phamel lo e. Ken zong lamdang ka sak mahmah khat om ai ve. Ai hiam cih leh tan 10 i sanit hong tan 10 maw. A thet tan tek a tu wen tan sam i poi phi kit pek a. Nui a ti a deih tak a sin kai ve. Tin dan hong mun nih mun thum a kah ngei kei zong maw. Hi na ciang tu pan a uk cih tak a uk e. A hang ina ai kihaksa, i dinmun haksa ina, mi zawng kha i ciang a, mi bang a sum nei lo, khuapi ah, sang hoih ah, kikah zo lo ina, ka kah susun, hi pen, Kawlte dan le, di ha ka ku bu wa ye, a chi khan, o mi phi au nga lo me. Cia, a mi a ya, phan ina, se yo ku pa deih tak a study, zingsang a, zingsang, soi te na na, zingsang a tin dan cu sin kah, ciang a sun a tu pen en leh. Ciang a, kei Manglai crazy le kei ciang a. Ya hun lai pen study material dong om mel lo e maw. Om susun pen video ai ve. Ina veng a video hall a, nitak sim Mang kah pian nak le pongman en. Ka mit zong a ui mong yang. Vengte bangin video japu ci lai. Cartoon kah pia zong en peih veve. Ciang, ya, gal kidona ka zong boxing ci khong maw, te ya. Taingka ciang a ya, yoma ka ci te bal maw. Zat ka man tam ya, te ya ka zong en mang. A mang aw lilim zan huam i ciang a maw. Nitak sim a, ken ka veng ua video zong khat phauh te nei ve te. Pai ina, video en ina, laibu no khat tawh, ya, ball pen tawh, mailam a khung a naupang no te tawh khung, en ti te ina. Ka theih khak pawlkhat te om ciang, ka theih mel lo, te ka ciapteh theih dan a ciamteh ciang, tuak, video man ciang a nitak a ina dictionary sung zong, tua ciang notebook tawh. Tua dan a hi ngekngek e. Tua dan a ka hi ciang a tawh hi ciang, ka cu in, ka cu sin ka lai sa nih sa thum hong ka in maw. Sa thum ka ka khit ciang a, tin dan sia pan a, ka sin khempeuh a pat pan a tawp dong, dong leh khin e. Ka kahpihte lakah kei bekin a veka soi sei en maw. Hi ka siapa bang muang lei kisan. Benia yau yau ma piau dawh bu. Ang ci liang. Tu pen kua kua a ho ci mat ni la. Tua ciangah Mangte ang pai ina, ciang Mangte tawh kihopih ina. Ken a pau bel tawm tel e, a ang kei pau ciang mau tel nawn lo e, heu. Ka study dan pen man lo e ve maw. Ci ta, tua khit ciangah, tua dan video maw, deih taka video tawh kicin, tua khit ciang, grammar bu, Cambridge grammar. I ka tavuan kuaite pen mau Yangon a sang kai maw, lai khen lo sang kai tu ten. Kal ciang a laibu, Yangon a laibu teng puak zel. Kesek khui ci hang maw, tua lai kesek khui hun lai pen. Kesek khui hang puak zel in tu teng ken, et cih taka en cin, cih taka cin zel. Ina, tu hun lai hong pen, nin tete ui laibu saipi maw. Nin tete ui te bangin pen, tua Mang laibu hong lakna tang sei lo. Kei man va pai na hidan, hidan te order vo. Sai na cin vo ci ka hilh tawm mai ve. Nin tete ui te bang maw, masa pen. Lai. Hi na, tua ken Yangon pan vaisak in, Yangon a ka tanaute kal uh ciang, kalpih zel, kalpih zel tu ciang a, ka nite i pawl tua, ka nite tia Pasian pawlpite maw. Tu pawl a Mangkangte pai uh ciang a sun tua zan tua kei tu tak a kibual. A pawl, ahi lo, a Pasian thu zak nop bek hi lo a, a dik a ka focus a Mang aw le lim za nuam. A Mangte tawh kithih tui nuam ciang a deih tak a, amau tawh sun tua zan tawh kithuah mai, om cip mai. Ci dan in, tu dan a sun tua zan tawh video hong bang hong en in laibu hong sim ciang, college kahna a waiting kah in a, amau cassette kui tawh pia hi ve. Tin khan sa maw. College a sang ap in a, tu kui tho. Ka tho bek a inn tung lian cassette kui sa hia paisuk. Tu kui teng khempeuh Mang aw khumsak. College lai khat zong en no ken. Tua dan a Mang aw speaking kui tua 900 a cih maw. Kui kua phai ve, laibu bang i tan phai ve. Cassette kui tua kui kua phai. Tu teng ken copy sak i o. College sang pan ang piak lai teng maw. Tin dan pu cha i cassette kui pen ken a Mang aw sunna zang. Tua pen sun tua zan tawh tu ngai, a laibu sim ngai, ken practice le. Tawpna ciang a lot ngai veng. Kui kua maw, laibu tawh nong sai ve. Hong in a, a soi ma ken soi sei. A dik a pen, ei nga, tu pen a om susun a i ciang a maw, tu hun lai. Tua phone la om lo, internet la, test ha u khet. Test ha u a, pai, tu la, Google long kisiam, kizang thei nai lo lai ciang maw. Gtalk hun lai, VZO hun lai maw. Hi na, ciang, ka man susun ciang a, internet pai in a, internet pan Google pan a Mang lai website tu tawm zong. Tu pan a download ciang a MP4 hun lai maw. MP3, MP4 tu sung a sun. Tu pan khet khat. Tu ciang tawm cik bel, ai cing ya. Tawm kisin min pian ta MP3, MP4 hong paw nai maw. Tu ma bel cassette kui dat khe sun te. A ci lo dong nei lo lai, veng te hong kawm ko koi maw. Tu dan a Kawlte dan a, pinya sia pa ma, tarong sa ci dan a. Tarong sa no khat mai le le. Mi laibu hong kawm. Ciang India pan kal hong om ciang tute laibu hong kawm. Ya, khuapi lam pan kal om le, Mang laibu no, koi nei ci dan a. Tarong sa dan a, va ko koi e. Hi na, Pasian hui na. Tu dan a, a ti a le kum nih deih tak a ka study ciang a. Ken zong tari tha lo, cici mama piang le tua le. Lamdang mahmah. Hi na, Pasian piak hi ci a ken maw. A hang in a, Mang lai ka lih la, ka kipat pan kipat, ken sim a thu ngen den. Mangpau siam ing bek hi lo a, Mangte na leng in a lamdang a sak dong a siam nuam. Tua ken thu ka nget pen, mahmah ya ya kum 10 bang pha tawh. Dau siau a ka nget maw. Tak sim a ngen. Keimah le keimah, kum bang theihpih ve lo ka thu nget maw. Kum 10 siu siau, mahmah ya, tu song, tu sang zong val zaw mai si. Hi na, Pasian in lamdang tak a, ai cing ya, thupha ang pia ai maw hi Mangpau, Mang lai pen. Mi bang a background a nei ngawp zong hi lo maw. Ai hang Pasian in a lampi ang hilh zel, ang hilh zel. Study dan in kal khat khit kal khat. Ya hun lai video tawh, laibu tawh. Tu khit ciang a step tuam, step tuam khat. Mi theih ma Pasian in lampi ang hilh zel in a. A zong masa hi zel e. Tu dan khat hi in Pasian huhna tawh. Cici mama lamdang, a lamdang tak a siam ci mai tawng e. Kei le kei zong lamdang kisa. Min zong lamdang sa. Pawlkhatte bang muang lo hi lai ve. Um lo. Um lo. Kei le kei zong ki um lo. Am cin amau muhna pan a nang na sin nam lo i ciam a, palamah. Amau muhna pan a mun lai khua om le le i ciam a. Mun lai pa hi cia. Tun Tahan ten zong mun lai pa ci hiau le le. Hi na, tua ciang a min um lo i ciang a. Ayang pawlkhatte mel thei na i NGO ya hun lai PSI. No, PSI zum te han ciang Care Myanmar ci khawng maw. Tute pawl in a vuanthante uh, ya finance manager ci khawng, project manager te hong sam zel in a, tua dan a inn uh va hilh zel e. Tua khit ciang step khat ah ai pai hiam ci leh college tutor siaute maw. College tutor siaute, tutor siau uan khuan ci khawng. Ciang tuate kisin to, sin to in a, a tawpna Kalay te ka tua thana maw, ya physics ci hong, philo ci hong, tua thana pamawkha ten sam e. Ka cu sinang pai ngam lo i ciang a maw, kei college pai to zel. Amau zang mai zum veve. Amau PhD hi tai maw. Doctor hi tai ciang a, ya lai pamawkha hi, a yang a, mi mu a Mang lai sining pen, mai zum pian i ciang a. I le bang leng pai mai ong ci, ya de ci, ke, ni sia la pai to zel, college maw. Tua pau mau kha teng phuai khat to khat sinsak ngei kai ve. Tua khit ciang Sia Wan Laing teng pai leuleu ya, Kali Pitu Si Yong ciang a dika pen ya, ka din te ya maw ni dang ngam hoih lai ya ngalkap Sia Wan te. Kali a Thu Ku ci hong, ciang Khuai Sei ci hong, ciang OG maw, ciang ai ca a Thui Thui ci hong maw, dat man ciang phuai ang ka e. Ngalkap Sia Wan te phauh te nei vet ke. Ta ong pai le le na cu dan. Cu si na. Tua khit ciang step khat a kah leuleu in a hiam ci le IELTS. IELTS pen ken zong sawm masa lo tu pen maw, lamdang veve Pasian in lampi ngelsak in a. GTC sang naupangte a sang uh a amau IELTS pen English subject a lai ve. A siamsiam a dan sinsak thei lo ahih ciangin siam lo e. Tu pen mi luk mi liat hong hi maw, hong pai in a hi sinsak o sia cin. Ole, let khan dio. Ina sinsak ina senpi toto lele. Cianga tawpna cianga ka sang naupangte naingan taka sami buai phi maw. Yangon a British Council phi na. Hong ong e. Ciang ei zong lawp sesem e maw. Ciang nilan zong online pan zong kawkawi ciang i naingan taka Australia hong, London hong a Mangte mah hi ciang IELTS certified examiner te pawl hi. Tute hong message hong email hong sak ina hehpihna tawh kei ko ngam ah mete IELTS hi ina lan nyun hilh dan ing lan nyun ba nia nong hawm sei tam cia khut dawh lele. Amau ina amau lesson notes ci hong maw, examiner i lan nyun sau ciang amau ong pia maw. Tu pana kei le kei sin tawm sin tawm sin tawm hilh zel hilh zel ciang Pasian hu ina tu ka hilh ka kawm ma kei zong bek khat TOEFL phi e. 2007 maw. 2007 TOEFL pen American English in maw. The Test of English as a Foreign Language ci American Center Yangon a phi na. Tu ka phi bang pen tindan zong kah lo kei le kei a mi khun hong lei yo ina ina sa khat sung practice ina phi suk yo e. Lama bora nga tan sawmte hilh kawm maw cheng pai a. Ciang a pawl lama cu sin hong hilh ciang. Ina phi in Pasian huhna tawh mat 620 hong ngai maw. Ciang writing bang pen TWE cin writing pen full mark pen 6 ai ve. Ina ken 5.5 ngai maw. Ci dan Pasian in lampi khat khit khat hon sak hon sak e. Ai cing ya a myo min khat tang hong pe zel e maw. Tu hi khit ciang hi hi, hi khit ciang hi, ci dan a step by step a. A tui tit a min tit hong pe zel, hong pe zel ciang a nau sung no. 2017 maw, 2017 ciang a in Cambridge University a sang siau e. Teacher training kai ngam maw. Tu ka siau lai a IELTS phi kul ci leleu. Ciang e hong phi suk Yangon a maw. Ina overall pen band 8 ngai maw. Ciang speaking pen bel full mark pen band 9 hi na a yang 8.5 ngai maw. Khat tawm ci le khat soi khial vat kei te. Record khin ei ciang a phi channel lo. Ci dan hi Pasian huhna tawh tu khit ciang sang naupangte hong IELTS khat khit khat mun tuamtuam pan pai pai na ciang a. Tun Pasian huhna tawh IELTS bang band 8 mi khat maw. Band 8 a ngah mi khat. Ciang band 7.5 a ngah pen mi liat fa. Ciang band 7 a ngah pen mi 15 hong maw. Ciang 6.5 a ngah bang pen mi 20, 30 hong fa ta. Ci dan ciang band 6 hong maw pen mi ai bawh no. Hi na tu khit ciang a Duolingo khat pai leleu e maw. Tua tu laitak khet pawl maw. US TOEFL a sa thuai ve tu. Nidang ina TOEFL ina tua i COVID pana ya TOEFL sami poi pen lem nawn lo i ciang a center va phi kul na ngai ni teng tawh bang tawh lau i ciang a sa thu online pana Duolingo English test American pan mah hin maw. Tu pen amau sangten let khan i ciang a Duolingo pai leleu. Hi na Duolingo masa pen ka sang naupang masa bang ka vengte uh mai ve mi ni. Pai ina tute bang kal nih hong bek hi hong ka. Nidang a kei lak a basic intermediate hong sin ngei dia i ciang a. Hi na khat pen Korea pai, khat pen US direct tung. Mat 120 hong ngah e mau maw. Kal nih bek sin ei ve. Hi na ci mah bang a Pasian in a lamdang a lamdang tang a hilh dan in hong le step by step a kalsuan den in theisak ve le maw. Tua ciang a hi Manglai tawh kisai pen Pasian piak ngei ciang a kei tawh kisai lo e. Kei kicuah thei zong hi lo maw. Pasian thupha lianlian hi. Kei zong lamdang sa, min zong lamdang sa. Tu hi ziau. Hi na tun bang i kei lak pana Duolingo hong, IELTS hong ci dan Manglai sin a US hong, Germany, Italy, ciang Singapore, UK, England maw. A dih ka tu teng. Tu bang teng a pai pen tun visa, student visa pai mi 50 va bang pha ta. 60, 70 leng pha ta tawh, a vekin maw, tun bang. I sei lo zong om lai ven mong sei lo. A lai sei. Sung sei lo om tak e. Om mai. Pawlkhat ten. Na tung sei ngei ung ciang bel om. Ong sei lo bel sia hei ya i taka le visa siau ngei ba nya. Visa ngai ngei cia. Lungdam. A lungdam thu. Buak ciang ei lungdam pi maw. Pawlkhat ciang buai lei tawh. Buai lei. Sei zang man lo pawlkhat om. Tua te bel amau kan dai maw. Ei ci sei om tawh lo. A lungdam thu ong sei le lungdam pi maw. Tua dan a keimah i laka tadin kipuak hi tawng ei. Ka sei pen 60, 70 liang mah ka tai. Tun bang visa ngah leng na lo om neu lai. Man leng ngah maw. Man leng. Tua dan hi. Ok. Sia tua le na hilh masak a pen nang i mi na kaihkhop maw ahi le min. Ko ong hilh in, ong ci tangial maw ahi le nang na hilh masak, nang na hilh maw. Ka kipat masak. Nam mai ya ya maw. English speaking tindan ka kipat masak pen. Ka naute hilh. Ka naute ka hilh pen, vengte zong kah nuam. Lei ciangah vengte ong pai, ong pai, ong pai tung hi ciangah tu tawh kipan to suak e. Mi nga mi lu khawng pan pan maw. Tua dan a. Tu le, mama ya ya, nang ciamte kha tawh ciangah sum na ngah cicil maw, Mang lai hilh tawh. I sakhat ai zah a tawh kipan maw. Ka kipat cil pen maw. Mi khat ciang sakhat a 1000. 1000. Tin nan ci 1000. 1000 ai ve. Tu pen sawt. Tu, 2500, 2500 ki maw ai ve. 2500 ki maw, 1000. 1000 bek la. Mah, ei professional la hi nai lo e maw. Professional la hi lo ciangah veng a, i wine no dan ai. I ciangah. Ai hangah um maw sang mi pung tong, pung tong, nadam, nadam a ciang official tindan a phuan nia maw. Official tindan a phuan lian ciang ai dang a na phuan a. Tu ciangah pen 3000 la. 3000. Sakhat 3000. Ai hangah ni khat a zingsang lam pan, zingsang lam bang pen nai 8 pan nai 10 ciang maw. Ciang nitak lam pan nai 1 pan nai 3 ciang. Full time pian dan e. Hang tu kit ciangah pen a chain pai na pai tai maw. Mi, amah full time ei kah pen, i veng teng bek man hi ven. Mi khuapi lam ah mi full time man lo pi. Ei bel nu le pa ten, a hun tawm si e hong ci maw. Ai hangah, a kah ing taktak ciang mi khuapi lam ah te bang full time man lo ciangah chain pai mi ve tai tai. Tu zong, one reason Tahan lam ka kikhin na hang e maw. A chain pai a kilaih, kilaih zaw e. A tan, a tan a laih. Ei veng lam ah pen, I mean, ai pen ngai le ciangah, zing pan nitak hin tu ban ah, zan zong ngiang le ut lai. Tua ciang khat ah, i sei sian ai lo na maw, ei le ei kisei hi mai tang ina. Pakhat ah bang, sun sabai a hilhsak a deihna pen, naukem man lo ciang, naukem man lo e. Na hong koih zong om pian maw. Om e, ken zong cia tun, tu bang, tun Noya ti hong, ciang le, ya, tua Tahan zing e ka tindan hong bang a maw. Nu le pa pawlkhat ten, Noya ti hong ciang e, ka tapa inn ah om le, phone bekbek khoi na. I kam zong i mah hilh sei o, Manglai. Yang sin le hoih takin thu nei sakin ci e maw. Ken ci e, Manglai, sei uan sau leng paisak dau. Sum bel deih mah maw, a hang, sei uan sau leng paisak dau. Thu kihilh man lo pi. Manglai hilh nong tam mah mai ve. Nu le pa hilh thei lo, ei siate hilh long pen, amau i mang sang hi lo. Tua. Khana ta phiu le ciang. Min bel, ya le, ya le, cia. Sang naupang ngah nang a mi tampi tak hong hawl thei. Ken, thei lo, sei uan sa taktak lo te, nong pai uh hang a met nau, sum bei hun bei. Ci ziau. Ina. Tu kawmkal ah nu le pa ana sawt pawlkhat om veve maw. Amah Manglai pen deihtak a sin leng ken naupangte pen sitana nei le in ciangah. Keimah bangah deihtak a lihla sak nuam le maw. Tua ciangah kei bangah lihla le pen pawlkhatte cin lo ing e. Tua. A peina hun cin lo se ciang i mihing pen ei watana tuamtek om e maw. Tua ciangah ana ci uh lo. Sakol tui duh lo, tui kipia zo lo ci ven maw. Tua dan e. Ya. Tua le ka sei ben ap khat a tua le. Mang tun nung Manglai na hilh zawh pen, Mangpau Manglai na hilh zawh pen kum 10 le kum 9 bang pha ta ci leng. Tampi tak siang sei leng. I nau tu ni nau suak khat pen kum 10 le kum 9 pha le bel a gol le hi ta. Zi nei ta. Zi nei ta, zi nei sei ta. A nei khin zong om ta. Om ta e. Kei sang ta hau zong ka sang naupangte om ta. Tapa sum a nei khin ka student te om e. Ok, tua le sa. Manglai hilh. Tun bang i a munmun a ci tang a i kiang bek lo Yangon a zong US lam a tua mah pen a kim a pam ah Manglai hilh huat ana a pate maw. Manglai hilh ngiatte bang hi leh ai hong piansen huai na sa maw? Mah lai hilh pen, Manglai pen ei i siam pen step khat maw. Ciang i siam pen mi i hilh thei step khat a mai ve. Ei i siam in ah hilh pong ngah lo. Hang in ah Pasian thusoi tawh kibang e. Pawlkhatte bang kha in lawng ci mai tawng e. Kha sungah kibual in ah Pasian thu a lawm om, ai hang a soi uh ciang soi siam lo e. Soi siam lo e. Amen ing pen lemtang mel lo e maw. Tua dan om e. Hi na, tua i ciang a Mangte na teacher training taktak om e. Manglai, Mangpau, Mangpau bang hi leh, grammar hi leh a hilh dan. Speaking a hilh dan, listening a hilh dan, ci dan maw. Tin pong tin ni, tin jai i, om ai ve teacher training pen. Tu pen kah hamtang hoih ai ve. Hi na, pawlkhatte bang, nidang hun lai ci mai tawng maw, nidang hun lai pen, ei hun lai hong pen, India sang kah lai ciang a, Mangpau siam amau hi ziau. Amau hilh, koici liam ci leh, la hong sin sisak lel in maw. La bek bek sisin, sisin. Tu bang hong Mangpau, tin dan hong ta. Ang mi khangto, technology pilna khangto, khangto, ni sa ni tua lulu piang tua la. Hi na. Kei bang pen YouTube na Google nak zat mahmah maw. Hang in ah, ei mun tuamtuam ah pai zo lo i ciang a, mipilte na, amau a pilna siamna uh pen Google ah, YouTube ah tampi tak na koih tu pen zang siam leng hoih e. A TikTok bekbek i buaipihpih sang maw. Kuamah bel kap sam lo. TikTok pi bel i la la, i buaipihpih sang na, a man nei tak a zang ing e. Soite na na tun, kei bang ka tate bang Pasian upna tawh, ka tanute nih ci tawh nge, khat pen tun KG hi na, khat pen tun tan li a kai hi na. KG a kah mah Mangpau pau siam amau. A unau a Mangpau kiho sei. Hang in ah ken YouTube pan a, a nu tawh, mate a nun zong YouTube ai ding sia la. Hite en ing, hite en lo ing, telsak den. Ciang ni khat a minute tu zah ci tan matsak e, pongma na en ciang, a e tu bang pen cartoon a laka, cartoon hi lo, pau lam. Pau. Tun ka tanu a no zaw et bang pen Anazella Family ci na. Mangte mihtasu vlog hin maw amau. A mihtasu vlog kai ve. Ya a pau pen subtitle om pai na amau nisim a daily life a pau zia zia na. A listening le a speaking hoih mahmah. Mucu ka lai a ka tanu bang Mangpau pau siam tai ve. Inn pan hong sin se maw, Mangpau. Tu laitak ni sa nit ai cing technology khangto lei tai ciang ai. A hang tu kawmkal ah i kidop siam maw le, naupangte pen game hong pai ta maw. Cartoon ahi lo lo hong pai ta. Skibidi te pawl hong pai ta maw. Tua ciang a naupangte in hoih nawn lo. Tu pen nu le pate na pongma na i ci ciat in kisam e. Hi na tu mah bang a lai hilh zong pen NC te nai nei lei na, pong hilh ngawp zong ngah tuan lo e. Let khan nei suan om sa naupangte lak pan. Hi dan hi na, tin pia, tin cia pong tin cia ni pen hilh. Tin dan kah uai. Kei bang, soi le pak leng, English teaching bang pen, tin dan vei nih bang kah kai ve. Khat pen London Teacher Training College pan hin maw. London Teacher Training College a ti mat piu certificate. Ina certificate, a diploma in teaching English as a foreign language ai ve. Ciang a, khat le leu ciang a, i America, i Florida pan a, Florida TESOL Institute a kai na, advanced diploma. Cina, Mangpau hilh dan ngiat maw. Ma, England te idea, American te idea sei nuam kai ciang a, a lang a lang a kai. Tu bang pan a tampi ei lak pan zong confidence zong om e. A tui zong be tam e maw. Ei, tu do ei long a sen hi caw si bi. Ang a, sen hi caw si bi ci bek bek ngah lo e. New idea i neih kul. KEC ciang tawh kituak a mete. I siam kul ei ciang no sin zel, sin zel e. Ciang, ei sang a siam zaw sia masa te i lai at ci hong maw. Tin cia i lan hong tu tuam suh sawng sim zel e. Hi na, ciang wa, mi ya ya bang ma, tu te ni ka kah khit ciang bang, kei le kei confident om ciang, naupangte lai hilh ciang zong pen lem zaw ta e maw. Amah, kum tampi tak, kum 20, 30 bang ana hilh khin siate i a tuih cung tawh kizui a, tin cia ni, matika a suaihsa, research a bawlsa i ciang a, tampi tak lem e. Ciang, mai ya ya ka sei bang pen a hiam ci leh, IELTS ka sinsak masak a, tang naupangte pen 6.5 kan ngah sei lo ei ve. A Mangpau a siam lo ciang ei zong kisiamsak khom lele maw. Ai hang a, a phiu ciang a 6.5 val a, tu sang a mat sang zong ngah sei lo. Hi pen lampi khat om ing hi vaw ci. Hi na, ken zong Hai ci ngiam zong zong in a tua dan a examiner ngamdang examiner te i laibu hong ngen. Ciang online pan a laibu hong kizuakte maw, Amazon ci hong pan a kizuakte pen lei e. Hi lam a sum nei lo kei ciang a ngamdang a sanggamte sum na piaksak lo ci in ken download ci dan maw. Hi na. Ciang a Australia IDP ah tu IELTS munpi e. A center pi ah. Tua IELTS teacher training kah kei ve. Tu ka kah khit ciang pen ka hilh dan tampi tak kikhai. Hi na, tu khit ciang a naupangte zong, amah tu zong sang tai maw. Band 6.5, 7, 7.5, kah to, kah to tai. Ya, band 8 i dan. Hi na hong band 7 hong pen Kalaymyo a kingah sei lo a kisai ve. Yangon Mandalay bek a ngah kisai ve. Tun ciang a Pasian suhna tawh band 7, 7.5, band 8 hi na. Yangon sang pawlkhatte bang kei sang sang a, kei sang a sang naupangte i mat ngah za ngah lo sang tam mahmah tai ve tun Yangon. Band 8 ci hong ne da lo pi. Ka lai, band 8. Ngah om khat le maw, mi zaw mau om le tu tawh. A lai sai. Na me a kit a caw le ing lai ve sang. Ana sa lei tai. Hi na band 7 zong haksa mahmah ve. A hang a, ni lan Pasian hu na tu dan Australia hong a training kah na tang hong, hong seisak in maw. Tu pan a, tua tuam, tua tuam, tua tuam a. Lampi, hong pai zel e. Ya. Ci dan hi. Ya, tu kei zom a ken nang kong ka bel lam do pen a hiam ci le. Tun, ci nan kong dotna hang pen. Lai hilh nuam khat in ai teng sei huai hiam. I ci in ci nan nang zong satpi hilhna tu ciang a in ci na teacher training hong mata. Kah ai na tu pan a in ci na ci. Ka khangto sesem sak lam a khangto sesem ina. Tu bang a tun speaker te zong e. Training pe sei vet lo e. Seminar pe sei vet lo e. Pasian thu soi siam mahmah napi ina, tindan pe sei vet lo e. Tindan pe le pen, mi lu susu lu susu. Buai mang. Ku buai mang, koi pan paning, amah pen, tindan lilim pen, zia soi sei lo e. Among, among a mata. Hi khit ciang, patna, a nihna, a thumna, ci dan a, pai suk, pai suk, ina tu ciang a, hi teng koi ci hing, ciang ina, tun i thu soi ciang a, lai, a thu ina, ei bang Pasian thu lam, hi zaw pian ciang, Lai Siangtho sial ina, a sial khit ciang a, ama u teng soi ina pai zo ina, ama soi teng zong, ama a chet kau le le zong, haksa tam pian nge. A yang a min na thang a e. A yang a tindan pe lian le buai lian maw. Ina, tu ciang a, music zong tum pawlkhatte siam mahmah ina. A yang tindan pe sei lo. Tu ciang a, pawlkhatte bel tum zaza sei lo napi in tindan piak siam mahmah. Om e. Ina, tu teng a pen, kei zong i ka lai sialna khat le, ka tindan kahnate a zong ka zak mun pen. Na siam mahmah khat tintan na piak sawm le, tu na siam mahmah pen ai ci piang maw, tu tintan pen na kah lo phamawh hi ci. A piak dan maw, ina, tu pen ahi o le tun amau bang, alu bang ci tawng ei, alu pum pen, meh tam, nam tampi kibawl sei ci tawng ei maw. Pawlkhat bang ina, alu caw lam, i huan dan a kihuan ziau sei, kikang ziau sei ina. Tu pen, ahi dan, alu caw a tam man mahmah i piak sei, mi limsak sei nga, a le, zi dan a i zuak sawm le pen alu caw koi ci bawl ci pen i sin kul e. Ei ziat huan tawh kingah lo maw. Zo huan bek sen pi lo. Zo huan bek sen pi lo. Ci dan ka lina. Ya, in, hi teng a ong in te zong tawmcik ka soi nop a pen. Siapa bang hi le zong. Tun kum 19 bang fa ta ina. Tu ciang in cin kum 10 hong a fak khit a zong. Teacher training hong mata, ka kah lai ci pen e. Hi teng a, ei mite bang, kei bang, ai a le. Hi dan ciang i hawm sawn a hi lo ina. Tintan hong kah peih vet lo e. Tintan hong, ai le, ama thusoi kingai peuh le. Lungkim ziau e. Lungkim pai le. Tintan hong, a tatuam maw khantoh beh sawm na lo ina. Na dawn tawng ei, huai. Ole, ole, ole. Ci ve na la phei bang ve nai le. Ni ci ta phei ya nia. Lungdam si e. Lungdam zel e. Ok, ok. Ok. Nang keu mai. In. Tin. Hi teng a nunga zong soi khin na maw. Tintan kah vai tawh kisai, sang kah vai tawh kisai pen. Nung ka podcast ka soi na, bang suak khen ai wina. Hi teng a bel, pawlkhat zong, na tel sem nung ka ut mahmah pen. Pasian thu soite bang hi le zong, Lai Siangtho sang kah kul lo cia kipan maw. Tu soi e. Ina, a hiang a, Pasian thu soi pawlkhat in Lai Siangtho sang kah kul, Pasian zang nop le zang sei ci. A hiang a, tu a soiten maw, tu a soiten a tate uh pen, PhD zong kahsak. Kahsak ve ve. Kahsak ve. Lai Siangtho sang hon sawm lai a tun, pawlkhat bang hi le. Ka ciamna, kisam e. Ya. M.Div ka kah lai ka siapa khat te soi, a ya mama ke tua na soi pen. A hiam ci le. Pawlkhat ten ama Mosi pen Pasian in a sap ciangin kei i mah pau siam lopi, i mah siamna nei lopi ing a ci ven maw. Tu pen kawi kaih ci ahi ve. A hang in ah Mosi zong i mah siam o, pau, i tak zong pau sei o. Ang Pasian in zang veve ci. Mosi pen mi ze hi lo. Egypt kumpi pilna khempeuh a sin khinsa. Judah pilna sin khinsa. A Pasian in khet a setset a mi telte pen mi maimai tel tuan lo. Tu in ah, ya, ai, ka siapa soi dan maw. Thuciam thak ah Topa Jesu nungzui 12 tel ahi ve. Tel in ah, Topa Jesu van a kah ciangah a nungzuite pen pong tha lo e. Thusoi siam, lai-at siam tam mel lo. Thusoi siam tam mel lo ciang piang aw ve ci in ah. Thusoi siam influence a ngah Paul uh aana a kaih ci ahi ve. Aana kai ahi ve. Paul uh tun tak ciangah Pasian thu theology tampi tak ngat khe ahi ve. Tu ma in ah Mate, Marku, Luka, Johan a thu a tawh kibang khin hi ven. Tuamte ka Paul uh pan a, Paul uh in ngat tak ciangah theology tawh tuam tawh tuam Pasian thu thuk tampi tak ngat khe. Amah pen mipil hi song hi ven. Tua hi ciangah Pasian mipil deih ciang Paul uh aana damiah tai a ambush a kai ahi ve ci. Tua ciang Pasian pen pilna deih ci ahi ve. Tua. Lai Siangtho sungah zong na neihsa khempeuh bei dongin pilna sin in ci maw. In ah tu tawh kituak a kei zong ka Lai Siangtho khat sungah maw. Paul Christian cih pen ci. Amah thuciam thak khit ciangah Jesu hong om khit pek ci tang ei. AD a i zah kimang pan Christian hong om pan ci tang amah. Hong om pan hi in ah tua pen. Amau ai ciam ci leh Paul om o leh ci. Paul om o leh Christian ci zong om o ta ci. In ah Paul hanga pen Christian a om hi a cih liang uh pen a hiam ci leh Lai Siangtho thuciam thak a Lai Siangtho a tamzaw leh thu um mite hi dan a, in cin a soi dan a maw. Hi a na kha zihziahna pen, a na kha zihziahna pen Paul hang ci. Paul hang e. Paul in lai gelh o leh hi dan om o leh i mah om lo ci. Pawlpi pai zia, Christian pai zia om nawn lo. Topa Jesu van kah man hi tai. Tua ciangah Pasian in mipil misiam deih ciangah Paul uh Pasian thu umte a sat a vuai nga a pai pen lampi aana ambush in piangthaksak song. Amah Pasian thu ngai vet lo ve. Nang bel tua i cih dan a, i tua vek a pai lai lang. Sinna tawh bel a kisiam hi lo napi in ah, a kulna tampi tak om. Sin ngeingei ang kisam maw. I Kawlten saya ma pia ni ma cia ci khat om e. Saya ma pia ni ma cia bu. Kisiam thei lo hi lo, siam thei mah. A yang ni cia lo e. Ni cia lo. Saya pia le baih taka ni khat a na siam pen. Saya pia le siam thei ve, a yang kal khat kal nih hun sawt sei. Puan khui dan zong ci tuang e, for example. Saya pia le hi dan a, a ban hi ci at ing. Mete, a le nuai hi ci la ing. Ti pen, na sin o zong nang at sei nai ve. A yang a, sia ten sin sak tak ciang a, baih taka siam. Nang le nang hi le cin, khui ing in ciang fel le, khui fel le, khui fel le, hun tampi tak bei. In ah, amah, in cia na soi pen, ei mi tampi tak ti ten dan training ka i peih lo na pen, a hang in ah. I vision te zong kisaisai kei bangin maw. Tun kei bang, a pawlkhatte bangin a sia, sia, sia cin. Hi ciang tawh lungkim leng pen kah nawn lo ziau se. A yang khet piang le den aih cianga. Kawl pau kawm pak leng, piang le ni de khet ma, ma piang le bu suin kham ya ha, nau yau tua le me. Amah tui pen en i cing luang in ah, ei tu tungtawn a kalsuan to i ve. Tu i kalsuan not loh ni ciangin ah tui in tai suk i tai ve. Mi nung a kitung zel. A sak, a sak paw zel le. A hang in ah, nidang a kei Manglai sin ma sia, sia ma tampi takte. Tun pawlkhatte bang US hong tung khin tai, pawlkhatte bang a lo piat ci tawng e. Tu hun tawh kizang sei nawn lo. A hang in ah amau ki update nuam nawn lo ve. I mobile phone mahmah zong update zel kul hi ve. Amau ki update nawn lo, zia hun lai a siamna bek uh pen tu hun ciangah mi nautang siam hi ta. Nidang in ah computer typing siam leng pen tindan kihong si hi ve. A hang computer typing pen tun tu bek hong le cin mi ngah nawn lo. A hang ci le mi khempeuh siam tai pen. Ia, tu sang a sang lo na siam ku. Tuma banga nidang in ah ko sinsak i Manglai tindan ka piang lai pen speaking hi ziau. Speaking hi ziau, a pio hi ziau le tu teng pen a nautang in siam le lem tun maw. Mi khempeuh tun High school sang naupang khat zong a hoih bek khom pau sei lel ahi ve. Tua ciang a nidang lai a, nidang lai kei kipat cil lai a, tindan ka kipat cil lai a kei level bek tawh pen tu hun ciang a lo masi dawk. Tua ciang a khet a lai a ei zong update zel kul e maw. Tua ciang a i sin pen education le learning ci pen bei ngei lo. Learning i khawl ciang i bo a khawl tawh kibang. Tuin ciamteh in kibang in maw. Tuna sia khat hi Manglai khat. Tua Manglai sinsak. Ei le ei zong siam kisa khom. Ai hang. Sang naupang i sinsak ciang a, sang naupang ten a tel lo ciang tei ngawp leng. Tu pen ei i khial i ve. Sia khat hi a lai hilh pen sang naupang ten a tel siam uh leh a sang naupang te mawh hi lo. A sia te mawh hi ve. Tu pen ei tamzaw in a sang naupang te tei suk ngawp, ko suk ngawp. Hi cia cia fa hi lo lawm sei lo. Ken sang naupang te lak ci cia le maw. Mati lo ba ma sia sia ma lo maw. Mati lo la te da. Ti la te sia chau ma si lo. Tu lian e kei ong ka ci. Ken tua sang naupang te cin. Sia, sang naupang ten lai dot nop a nei leh sia ten, sia te kiang dong ing. Cai dam hi. Ai hang. Sia ten zong pen kum mati da ji ku. Wun makhan be ne naupang te tei ngawp lo in. Pawlkhat te sa, keimah i experience maw. Tan ko lai a tin sia, sia pa kiang a, sia, nam ha le bu, pian sin pia ci. Heh ta e sia pa. Dali dau ma nam ha le bu la, sit tan pian thai, ji ta e. Tuin lesson khat in pia ve. Lai ka hilh ciang naupang te a sei, sei o le keimah maw. Tua cia sia, sia ma khat in a fit, ki fit ku le. Hi, soi te nana subject khat sinsak ing cio. Subject sinsak, hi subject pen en tel mama, pai mama. Ai hang. Hi subject tawh kipattet related subject ci tawh nge. Related topic khat po pen dong se sang naupang te. Laibu sung a om lo. La kipattet veve. Tu pen general knowledge i ci maw. Subject related knowledge pen i sei kul ta i sia khat in. Ai hang mihing ci ciang a mi khat in te ya ya khai no na khempeuh sei om sei lo. Professor pan a sei lo khat om, a kiu a om veve. Tua i ciang a sia khat in a i sei lo khat pen sang naupang ten dot khat, oh, tua pen sei, ka sei lo khat hi ei, koi dictionary en tawng ei. Ki huan khan le ling e. Tu sei ngai lo pia a sei bang a om si la sin pia sei lo si sang naupang te tei ngawp. Ci pen tenpi lo em aw. Siang so la, tuan in cin le ci lian a. A sei lo le i manuang pai em aw. Sei khin ai pai nawn ing mata. Tua ciang tuan a soi lian kei ong. Hi tang a zong. A khom in nung soi zal tong in a, nung a, tu nung kum sung in a, mi sai la khat in. Ya, phun om amau, amau. CAG te, CA khom, a ya le khom pi ci tong e, tua tang a. Thu soi ang sam in a, i kei bang ka soi khat pen a hiam ci leh. Thu i soi ciang a na pawlpite ci siate i ve om ai ciang maw. I ei khon o vive i ciang in a kimaina mahmah hang in a maw. Midang om maw in a ong soi lel tong in a na heh uh le zong heh mai un la ci kideihsak i ciang ci na soi in a. Nang thu na soi ciangin minute 20 ong va ta in a na pawlpi mite lusu ta. Thu ngai zo nawn lo. Tu pen famawh lo in a midang khuadang pan a ong pai in a sia khat ong pai in a nai 2 bang thu soi in a na pawlpi mite lusu vet lo ahih leh. Tu teng a pen na pawlpi mite pen nang minute 20 ong thu na soi ciang a a lusuk zel uh pen Pasian thu duh lo, Pasian thu dangtak lo, Pasian thu awlmawh lo cih na soi leh pen ang khial hi ta. A hiang hiam cih leh amau pen midang in a soi ciangin a, ahi leh sia dang khat a soi ciang a nai 2 ngai zo ahih leh nang i minute 20 bek a ngaih zawh pen nang thusoi siam lo. Tua ciang a nang sei lo pi a thu tu dan a na hanciam ngawp, nang la na pawlpi mite hawm zawh. Tete na ciang na pawlpi mite biakinn tung nuam nawn lo. Tu sangin a kum 1 maw kum 2 maw mi mai a thusoi Lai Siangtho sang na man khit leh zong public speaking maw. Siang e, mi mai a thusoi dan hong maw. Ai cia mi koici influence ing, thu i soi ciang koici hi ing, khutte koici zang ing maw ta, mi koici zoh ing ci dong. Tua ciangin a pawlpi ai ciang a i tua Munro a ci mi vomte tua thusoi pa bang amah tangval khat pai in a Siapa aw, kei pawlpi hong nuam ing, ai kisam ing, ai pan ka kipan nam ci in a. Aman Lai Siangtho, pawlpi na hong nuam leh Lai Siangtho sang man o, tuta, tuta man o ci vet lo in a. Aman pen management maw, administration suak vem, tu pen ka o ci. A hiam cih leh na pawlpi sungah pen a zawng om ing, a hau om ing, a ze om ing, a pil om ing, a sintom om ing, a lungduai om ing. tu teng khempeuh pen nang mun khat ah ngawm ing na hih ciang a, tu teng ah pen leadership management a siam lo peuhmah leh na pawlpi kitam ing hi. Lai Siangtho bek tawh kingah lo hi. Leitung mite hi na uk ing maw, vantung mite uk ing hi lo maw. Tua hi ciang tu dan hi na. Tua hi ciang a ci na siate kiangah na pawlpi na khantoh nopsak tak leh tua teng ah na pawlpi tawmvei nusia pak in lang maw. Tu sawh vingving in la management te in cin a, a tutuamte kah vilvel nan thusoi dan kah vilvel le cin. Tu le kal le cin na pawlpi cidam zaw. Hih dan pia nang sei lo pia na pai pipi le na pawlpi hong dam lo, nang hong dam lo ing. Ci se in a, tu teng ka lungkim mahmah pen sia pan in a, kei zong tun tua tintante maw, kah ing pen khen ta ding ei ci hong soi in a, tu ing ei ka ci e. Ei bel tu hi lo in a. Ciang in cin a i soi lian e, seminar i bang kah nuam lo, khangto nuam lo nambat khat a maw. Ciang nambat in cin a na soi pen khangto nuam lo le i vision tawh kisai na cih maw. Tu in a, tu khit ciang a seminar i bang kah nuam lo hiam ci leh, ei mite seminar pia suzun pen amau pen speaker vive i ciang a e, seminar pia sei lo e, training pia sei lo e ciang a, i kah suzun pen siang soi leng an sai a pai in a, i an nek suzun lim o le kik le ciang an sai lim kipai nuam nawn lo e. In a tua nga zong in a ei lam pan a pen tampi tak ai ciang a le in cin a cih dan a, ei ki-update kul, ki-update kul dinden maw, tua dan pen hing zong keng thupi sa ing e. Tua ka cih, ei mah i vision ka cih pen soi te nai na, Pasian thusoi na hi leh, tu thusoi nangin ai kisam. Ai ni sa nit kisam. Ei le i ki-en masa ing e. Kei koi dan kanda a ne. Koi dan kanda a ne. Amah, Lai Hi Ling bang hi leng pen, ei bel a Mangpau, a pau bel siam. Hi na, Hi Ling hi leng, kei hi koi dan, a sin pia dan siam lo maw? Maw, ciang, sang naupangte i lu a chet tel lo maw? Ci dan. Amah, teacher training kisin khin e. Classroom train dan ci hong. Ciang course outline suai dan maw? Nai khat sunga, tu sining, tu sining ci dan. Ciang naupang, sang naupangte i ai hong a piat loh nanga, a lusuk loh nanga, idea tuamtuam ci hong maw. A leh a piang ci, a ni sa ni tampi tak om e. Hi na, ei vision a sang lai, a hi la Hi Ling hi leh. Tu ing ai kisam. Pen training om zel e, course om zel. Pastor bang leh, biakinn a thusoi nang leh ai kisam. Tua te na na, lai hino sang ka leh hermeneutic kisin ai ve. Hermeneutic ciang a sermon dan, nam luk nam sa ding ai ve. Hi na, tu bang hong sin kul e, ciang, kei bang ka cih leh, pawlpi a pastor lo zong ci mai tong e, pawlpi upa te zong pawlkhat. Pawlpi upa hi nuam si na, Lai Siangtho na tawm zong hoih tak a sim thei lo. Thu zong soi thei lo e. Soi lo le ling e. I siam lo pi siam sa, soi lo le ling. Ka cih ciang. Ya, siapa khat in soi ngei ve. Korea ci. Ei lamte pen, thu soi na, kiniam khial le e. Tuni ka thu soi ing pen, ka lungdam mahmah in, ahi zongin ah hun, kipiansin nang hun zong nei lo. Maw taw, zan nitak na liang dong a hun zong nei lo, ahi zongin ah bung le bang a ka kipiansin in ah, ahi sei bangin soi tong in ah, a ngaihdan na siam un. Kitawng pan masa phot e. Tu a hiam cih leh, pareitat pen, seih piatsak ahi ve. Tua. Tua ciang a, Korea te a ci hiam cih leh, na piansin uh le soi lo. Piansin uh le soi lo hi ci lo le. Ka cih nopna, na khat hi ing ciang, ai kisam, ai hi ing. Ei lak pan technique khat maw, ni sanit maw, skill maw, ai kisam, resource ai kisam, financial resource sum lam kisam maw, ni sanit kisam maw, lui na kisam maw. I kisapna i seih masa ko le din khia ve vai ngalo ve. Tua. Hi na, sia mah khat ing a, tua a kipan nuam, tin cia i watana teng ai kisam masa pen hiam cih leh. Khatna, watana kisam. Watana i pa nak leh, na khempeuh, senpi kisuak lo lele. Tua. Uk ngiat i ciam maw. Watana i pa uh leh, a sum bek et level, i deih zah ngah uh leng watana bei ta e. Tua khit ciang sitana kul e maw. Sitana pen Kawlte na, sitana mai yaung pian hat te ci. I sitana mi khat tungah sitana i hoih taka i hih pen, amau lungdam thu ko vava lo hang maw. Ni khat ni ciangah ei tungah tung veve. Kei bang tuna US tung khinsa, Canada, Singapore, Malay, China, Macau, India, Japan, Korea. Sana pang lui te na a hiam cih leh, hih lamah a tanaute uh kah ciang Sia Michael kiangah na sin vo. Hi veve ahi ve. Ya, US a om ka sanggampa in ah nang kiangah sin un ci, ci-a hong tang pai zel uh ahi ve. A hang in a hiam cih leh, a beisa hun a ka sinsak te ka sitana yaung pian hat hi lele maw. Tua ciangah tu hi ngiah pen ei man watana khat i neih kul. Watana nei ing ciang skill. Skill pen a mi dan ei le ei kibehlap zel kul. Skill pi song le lem lo em. A tawng pan ma song in pian tan lo mi a. A tawng pan song ma. Ciang ကိုယ့်အားနည်းချက်ကို ဝန်ခံရမယ်။ အားနည်းချက်ရှိရင် မြန်မြန်လေးပြင်။ ဘယ်လိုလုပ်ရင် ဒီလိုအားသာမလဲ။ Ciang never stop learning. Tua hi ziau. Stop learning, stop leading. Never stop learning. Tua hi ziau le. Yeah. Tua khat a tua tawh kisai in ah Jesu pen ci, i Pasian ci tang aw, i na khat pen i biak, i hong gum Jesu pen. Ai ciam ci leh tua ai ka ba leitung a lum, leitung a ling lawngsak gawngsawng 100 cih sungah, laibu sungah Jesu thu ai ci ciam ci leh Jesu pen a taktak in ah amau Pasian a koih le leadership a koih e. Ina ai hangin mi 5000 numei naupang sial loh mi 5000 ai hangin zui hiam? Ai hang a kum 3 bek ama ministry pen kum 3 bek hi napi in hizah takin leitung lumlet zo hiam? A vang, vang neihna tawh hi lo maw? Tua ai hang leitung mit tawh amau a soi pen ai hiam ci leh Jesu i kammalte en leh leng ci amau. En leng naupangte kiang a pai ciang a pen naupangte ka kiang pai in kham un maw? Amau ngam pen vantung ngam hi ci. A cih ciang a pen naupangten Jesu it lo in maw leh it lei ve me vantung pen tu hun a zong amau tu bek mah i vet lam i duh. Tua khit ciang a losote kiang a pai ciang a saici tawh bek thusoitehna bawp pia e. Hauhna hong tawh hi lo e. Ciang a siahdongte kiang a sumvai ciang e maw? Amau laitek a a tel seng a soi e. Ina tua i ciang a pen a thusoi khempeuh pen a thusoi nop kibang napi in ah a soitehna pen a mun a mun a hi teng ah hite bang hi leh soitehna in ah Teizang kual a pai ing ciang Teizang te i a tel seng a amau lam tawh Khono kual le Khono kual, Tedim le Kawlte kibang lo, i ngeina kibang lo. Aman a ngei culture tawh hi ei ciang a tel seng. Tun Peter le nungzuite sap dan kibang lo ci e. Peter sap lai in ah sum tampi a zong sei pa ngei suak na khat tawh ngei hong ci nan na soi le pen ngah lo. Amah pen mi mat bangin, nga mat bangin mi a man kong suaksak ing e ci ciang aman sanga vai pen ama nuntakna ciang aman sei lei e. Ka sanga mat bangin a mi man ning hi leng ka lai nop lei lo ngia ci aman sei ciang a man cachin a a ngente tute nusia in a a pas a yang am ci leh Jesu a sei hi nai lo ciang maw? A zuih lian seih pen turan a a na khat pen Jesu in zo mah ci e. Ina ei pen tu hi lo ina a le mi influence ki influence, influence zong thupi maw? Makai khat ei zong e ciang lai hilhte hong zong e. Tun tua in cina na soi dan a lai hilhte bang hi leh ai hun a tawng a sak ing, ai hun a hih sak ing, ai hun a ciamnuih hong a soi pen a taktak a siate hong in ciamnuih hong a soi a khut hong hih cih cih a maw, Sia Michael te hong in a ciang a in cina ka cih a lawm ngaih thu hong soi vat ciang maw? Ei pen tu hun a pen aman pen ei Teizang pau sa aman a zia soi hi lo a Teizang pau in maw a zia soi hi lo ina ei pen tu hun a pen 15 ngual hi ve, 16 ngual ci tawng ei 16, 17 ciang a i sei ka sa lai tak e. Lawm ngaih hong pen i tua tu lai pau le neu thei ka ba a ci lai hi na. Lawm ngaih hong pen hi a lawm ngaih mahmah dong a nop a kisa ngiat hun hi na i uk mah hun ci tawng ei mah i lungsim khat hi na. Tu hun a pen kei mang ka lawm ngaih nu tawh tuzah kum 7 kingai. Turan, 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 turan ci. Soi cia tu hong pen a dangte i ciapteh lo hang a tu kiciamteh sei e. Ina tu ina pen siang sai lang tu lai a pen hi bek i lunglut ai ciang a i lai pen ung sei uan sa sak e. Tua ai ciang a tu hong pen a zet zat hi lo maw? Ina turan a kipan ina tampi tak mi makai khempeuh ina na zet zat lo maw? Ina tua nung a Simon Sinek ina i Microsoft a tintan a piak lai a soi khat pen aman mai a leadership tawh kisai a soi pen aman a phone tawi e. Ci phone tawi ina a phone tawi ina a phone en hi lo e. Thu soi e. Thu soi ina a phone hi ci tawi e, tawi ina thu soi e. Tua mawng minute 5 hong soi ina na lungsim uh koi teng tung a ci. A phone en na hi vet long ka phone tawi tawh na lungsim uh tui lo bia ci e. En tua i ciang a na khutte na zatte koici na paute a kipan pen mi lunglut hong ngai khempeuh a lunglut na i ciang a nang koici zat ing mata in cin na ci. Tua nan te pawl hong zong min pen siang sai lang mi tua i khup Topate hong pai ciang a i mission te hong zong soi, soi kin hong soi vet lang amau Hong zet pai lo e. Pasian thu hong soi lo e amau. Ei pen dam lo le i cianga pen. Biuha tong pai e. Biuha tong pai e. Dam lo le i cianga tua nunga Nelson i a tapa i a share te bang lawl bawk e. Tute hong kuah i cianga amau pen a Pasian thu hi lo. Hite pen amau pen pil sa le i cianga hite pawh a dam seng a tut lo pen amau Pasian thu tawh hi lo. Leitung pilna tawh a damsak uh pen. Tu bek a hong zahtak ngiat pai e. Ai cianga a tute cih dadan sang ina tua nga thu mi hong kisuak to ina amau technique tawh hong pai maw. Technique biuha tawh kul e na maw. Ma lai sinsak cianga psychology kisam ai ve. Child psych, tun bang naupangte bang child psychology sinsak lo pi naupang note sinsak vet lo ne. Psycho thih pai hehsak mang seng te na. Kihehsak mang le seih pian mang se lai sin sa dah sei. Naupangte hi dan tun kei bang, example bang lai ka hilh ciang naupangte bang tei ngawp ngei lo e. Tei ngawp lo in ciamnuih hang a vik ziau lele maw. Ngaihsun thei leng a na mah hi cite pawl le. Ci lo na khangno ngua bang pen sia cawte bang pen tei leng ngua heh sese mai ve. Pu su le. A tei sang a tei lo lampi dang zong leng baih zaw ci dan maw. A lungsim uh zo fotfot leng e maw. Tua ciang na tun KEC ciang ken Zoom a bang hilh le Zoom speaking bang vei khat. Tua nunga ka hilh nunung bang ci leng American yuikauh puai. Yuikauh puai me suai laitak ei cianga tua BBC a video khat lak hen tu tawh tin khan sa khat bawl ziau e. Hot issue ei cia lunglut mah lele maw. Ci dan Covid lai bang la Covid-19 ne patten te tin khan sa hong vik bang ziau e. Contact tawh kizui a ci ni ya khep paw tawh kizui a i influence nang maw. Ci dan Zoom a ka hilh ciang tua dan hilh lele. Pa o Zoom a Mangte tei zangpau hilh lai nge. Mi lu ka om a. England te tawh, England tawh Scott tawh. Covid masa lai maw. A siam manu ya le. Tawh maw. Pau sei bolbol sam uh e. Tei zangpau le. Ni tak sia sin sak sapai lui nge. Mi luk ga. Mi luk. Tua na sai level i ya. Tun YouTuber zong amau te ni ven. Teizang sinna cin nen le cin. Amau YouTube bawl in maw. Ka Zoom te amau tin ven. Tin ven. I Zangkong a ka hotel tun zel na pen ka yen te ci leng. Tu in ah, no na pau, no le no bek in na lai uh maw, na lai uh sinsak lo na hiam maw, na pau, na minam uh na pau sei lai uh hiam ci e. Ina, tu tawng soi na maw, ka yen ah ci, ka yen te, Australia, amau la, amau pau hilh ina, Australia tan sin tangtang ci. Tua cianga, na minam lai uh na kep uh leh ci ina, aman pen, hite pawl pen, minam khat na suak nop uh hang, hi pen, podcast ah hong sai kha zel ung ina, minam khat, Zomite minam khat in i din sawm leh pen, a i kisam hiam cih leh, i pau, i ngeinate a kipan maw taw, tute pawl hi ina. Kei bang tun, ka lungsim sung ka lunggulh, tua Mangte, Zo pau, Teizang pau, ka hilh pana, ka idea suak khat maw. Khatna, haksa lei, hilh hak lei. Mangpau hilh baih zaw. A hang ina Mangte na a sapi uh sanit ciahciah na nei khin. Tu zui a kihilh a lesson zong baih. Tun ei resource in khat zong om lo. Listening practice bawlpih nuam khat zong om lem sei lo. Amau Mangte a level, a level a, a grammar aw, a mi, vocabulary aw, listening aw, speaking aw, writing aw, level level a sanit ciahciah course nei khin e. A resource hoih lei ta. Tua ciang betu ve tintin, easy tin lo ya le. Tun ei Zo pau pen, ka pa ha na bek om hi ven. Thaza vala ci tawh international kiphauh zo lo ve. Tun bang kei bang ka lungsim a, ka sei uan sa bang. Zo lai, Zo pau pen, a level, a level, I mean, international sin sei nga. Tua deih ta kai ve. Tin yu maw, tin yu om tin yu, oi ta ka nei nuam ta kai ve. Mangte hilh ina, baih lopi. Mangkangte ka hilh maw, England te le Scotland te maw, amau upa khin ta hi la. Biakna makaite hi maw, international leader te hi na. Nui ngaingai te le. Zo, Teizang pau pen ken Mang lai a hilh te na. Amau in, bek khat ciang, a lungsim ai ciang, show thui sei mahmah e. Ai ve, he, aw, um, i cih te. Amau, tua teng, a difference ai teng a. Ba kua cha ta le, ng ci ta e. En sin pia le ta e maw. He cih leh aw na ci ai a kilamdang na. Teizang pau i papau hanga i sin piak tak ciang baih nawn lo e. Tua cianga ei i pau i lai i Tedim pau i zong maw. Himah he i cih pen ai hun ciang himah ci. Ai hun ciang he ci. Tuteng na ban nong mang zel le maw, nuihsuak huai mai. Tu pana ka sei khat pen, aw, i Zo pau pen sanit ciah ciah course bu hoih level a level a nei sei leng pen nidang ciang ni a taka ngam khempeuh a kisinsak sing dan. Tua i Zo lai zunna te pawl in bel deihtakin bel hih sam in ken zong ka na muh loh khak, ka na muh khak loh man hiam bel te longin maw. Ai zongin ah ngamdang mite i sin in ngiat in ah bawl sei leng bang pen a lai tawh, a aw tawh, ne. Ciang video practice ci dan hong e, resource hong bawl sei leng maw. Lem mahmah zan khat a mu. Keimah i ku tuih maw. Meaning hilh, meaning hilh in ah. Ciang a, a Mangpau a hilh zel. Ciang a, tu pen amau ua cia a phuaih nuam. Ne. Tu pen amau ka beng ah na i ua ing in ah, ka ngangaih ung om leng ci ta. Tua ciang audio, video maw zong mu zo lo. Hi ta, tun Manglai sin le cin speaking basic pana na ngaih nun om, video tua ne ting om mete. Sen pau sin om khin, Japan pau om khin, Korea pau om khin. Tua ciang a, Kawl lai na tong, Kawl ten zong nei e. Ei Zomi ten nei zo lo hi ve. Tu nei lang, nei bang leng pen, ni khat ni ciang nei ngan thaka ten sei lo fa maw. Tua. Tua ye, lemtang man um in. Tua kha zong, mailam ah i kal thak in ci tawh ngai. I sep lo fa maw. I nusia seih loh thu khat maw. Ina. Lungdam mahmah ina. Tu le, sia, i topic ah pai leh leng. I tu laitak ina. Nang i muhna ah Mangpau pen in cina a masa ka soi dan a. Tun Vietnam te hong, Thai te hong ina pen amau. Sen te hong in bang, Mangpau pen thupi sim vet lo e. A hiam cin amau thupi sim, a thupi sim loh sei nga amau a nuntakna hon pia ta e. Amau lai tawh, a deih khempeuh, laibu khempeuh. Tun Thai bang pen leitung a lai sial a, a nihna ai ciang a, lai sial a tam pepe a nihna, India khit ciang amau hi na. Tu pen nung a, Thai a bang ket lawmte kheng dong ina. Tun Manglaibu thuat ci, Manglaibu khat official taka thuat ina. A ni thum khit ciang a Thai a thuat ci ve. A Thai lai lian tawh sim sial se inga om lian lian. Tua pen i ci pongman a pai hi na. Ciamna amau pen a khangto, khantohna khempeuh le a sin nop, a sial nop khempeuh pen amau lai tawh pen na khempeuh. Cinga amau pilna a neih le a lamin cin tai cinga midang pau pen awlmawh lo sei. A yang ei bang hi leh Kawl pau i sei fial zong a, Kawl pau tawh i zon sei tawm le. Leadership bang hi le zong, Kawlte sung pana a piang bek leadership om me. A ngai hi le, Myanmar ni, Myanmar bek om. Ina, leitung Kawlngam, Kawlngamte i kiang pan zaleng pen i no muh nai lo na, Kawlngam uk zawh ciang ing bek ai maw. Leitung ah international, i tai som le international i leadership te maw taw, a tatuamte, business te a kipan tuate i ngaih kul ta, i seih kul ta, i cia tu i kan na ngah pen. Ei pen, Kawl lai tawh lem nawn lo. I Zo pau ci leng lah, Google Translate lah om lo maw, i mahmah om lo. Laibu bang hi le tun nunga bang, laibu lam tawh kisai ka holim, ya, zam thom maw. Pu Thom Zam Thom kiho ina. Aman. Ei sunga bang en lek, laibu i nga pen, i mah budget zong kizang lo e. Cianga i laibu om sisun pen, Jubilee laibu hong, kum 100 cin ciang mata tuam ina. Khantoh nang business a kipan, makaih a kipan pen, om khol lo e. Ina. I bata pian nen leng zong om khol lo ci tawh ngei. Om bel om ci tawh ngei, a yanga a tuat hi leng pen om lo zah tawh kibang maw. Tua i cianga, ei nga pen a khangto nuam valval le, i minam ki-uk nang ai zong mate, hi dan a tawtuam pen i sin nang, i khantoh zawh nang a pen. Kei i ngaihsutna bang hi le, Mangpau i sei uh le pen. I dinmun ina, i sin nuam a, i sin nuam a zong pen, a khangto nuam khat in. Sin huai ci mu kai cianga, nang lam pan ina, kei a pualam pan ka muhna hi ciang hi lai ciang, nang i na sana bang te dinmun tong hong pan zong maw, tang pan zong tu khat sai lai lai cun. Oh, ngai, ngai. En lawm lele, en lawm lele. Mangpau pen kei profession khat ahi hang hi lo ina maw. Keima muh dan nin pen. Amah, in cin a soi Thai hong, ciang Russia pin tit maw. Naingan taka tampi ngam lian den pen. Deih lo ai ve. I ma mu lo ai ve. Pin tit pa tawh kimu ina Mangpau a pau ina. Mangpau hopih leng a piantin pan, "I don't speak English," ci ziau e. A Mangpau mah tawh soi ziau e maw. Tua hi ciang a hang pen nin la nga la kici uh ve. Amau lian kisa khom ta. Na khempeuh Canada sungah picing kisa lel. Tua hang hi ziau. Ei pen tu bang dinmun kitung nai lo sungah i ciangah i pei in i pei uh zongah i pei man hi lo, a kul man. Kul? Kul hi ta. A hang inah Soite nai na, na khat ei pi duen sungah mate Kawlngam sung bek ai zong a Mangpau mah tawm khat siam deuh leng a naingan taka soi nai aw. A khuai an lan hoih zaw deuh hamtang e. Hang inah i Kawlngam dinmun nilim zong niam lei, i pinya zong niam lei ciangah ngamdang a kui ta e. Na khempeuh international ang pai ta. Tua ciangah tuhun ciangah mi khempeuh tun soite nana in ciana soite Thai hawng bang hawng, Russia te hawng, ya te yo China maw. Mang a deih lo hangah siam veve uh mau zong. Siam hi vei. A hang a siam uh hang khanpi nei ve. Khanpi. Awl mawh lo. Ho mahmah na pin siam veve. In cina na soi tua laibu khat pai Thai hang leng pai a kuan let a Thai te mai ve. Mangpau seu le let sei lo. Mangpau na let sei lo ve. Cin na a pil masa a te na khanpi ciangah khet tit, miuset tit teng ina amau kalcia amau sapi tawh makai. Tu ina budget kisam. Ana maw. Tu lam bel tam soi dah tawng ina. Kei mu dah ma tu laitak bang ci leng ei Kawlngam sung bang a i pinya i sipuai pen naingan taka a kui ve. Ei bang siang soi mahmah leng Pasian huhna tawh US, Aussie maw, US, UK, Aussie a ku a kinungta ei Zomite bang. Tun i Chin ngam hi zahta ngal buai a mi ki khua teng kisia sipuai sia a hang Pasian huhna tawh an kingawl tuan lo e. A hang ina a hiam cin US, Aussie, UK lama om sanggam tanaute i tungtawn a Pasian thupha hi lel ina. Cin ina a Mangpau Manglai pen a ku lo sei lo veve. I khanto nong le. Tua hi ciangah a Kawlte na tawmin sin cih taka sin sam hi ven. Yangon ah en leng tentan le dan bangah tentan dim hi ven. Tua hi ciangah ei hi Tahan Kalaymyo hang pana Mangpau thupi kei cih kaikai sung le pen bel a Yangon Mandalay level zong ban zo lo a Mangpau thupi o cih sung le piang het lo e. Nasep khat va sia o, buai ah ngah nawn lo. Buai ah bek tawh ngah lo. Hu tintan, LCCI maw, computer maw, hu management maw, Mangpau maw, four skill, a yi phat cuan ci ya min pai ta e. En a buai let mai nei le la hang a dang teng nin nawn lo i ciang ang sen pi nawn. Ciang, tu pen personal, a lo siau nang maw. Ciang a, eima le eima na khat khangto nom. Ken personal development ang sang naupangte lak soi da le. Nang ai profession sem phamawh lo, puankhui phamawh lo, a lahpian phamawh lo, dappung sia phamawh lo, Manglai na siam masa in. A hang ina puankhuite example pe tong maw. Puankhuite na design sa ok nei ai ve. Tu pen koi lai pan Yangon Mandalay pan Kalaymyo ah kisa ken sai pan zuak ai ve. Saya lei ina tu design ina tu design ta thuan ai ve. Design tit ma ho do bu. Sa ok thong ci thuat pi bi. Laibu sungah a tun ciang deih out ta. Tu design pen. Tua ciangah innovation idea mete new idea na deih taktak le Google sungah Manglai tawh na zon kul. Manglai tawh zong le cin mi sang ina mi tamani a seih sang ina sei masa zaw nei. Thu a thu san a tuitit a mintit kisei zaw hamtang. Sang naupang nung khat ma puankhui le ina design training hong kah tu bana Google ah zong in lana cina type le cin na deih fashion ah Italy fashion, Pintit fashion maw, Uyopa fashion, America, Asia. Tu dana Manglai tawh ei bang zong le cin hi lai a laibu a kitho vet lo, mi muh ngei lo teng nang a mu ngei ve. Ka ci kei la ka sa nih sa thum hong kai maw. Tu hi ciangah paito paito in tun Tahan ah Mizote lakah minthang vai Zawi dress maker ai. Online pen a cu sisi tong lo ya le. Tu ing a Manglai kisam ai. Tun nang lo so cio maw. Lo so ina buh cing ti tawng ei. Pongman a mi aw za bek zang zel e. A mi aw za a kum a kum a man tam. Hina lo so pan buh na ngah zah pongman khang lo. Tu pen hi sang na khan nop le na hih dan hi sang a lamdang zaw na hih kul lo. Tu ko lai pan zong in min laibu le Japan ni pinya. Aya tu Japan ni pinya laibu ai ve. Laibu tho pen Kawlngam sungah a 10000 te la tho hina. Mi 10,000 tel in thei ve tu. Tu sang Google a zong le cin. Professor te i tekkatu pai, hu tekkatu e research maw, agriculture department pan i tua bawl uh, pa nya, en susuk leng, ni sanit tampi tak. Pastor maw nang, sermon hoih na deih leh. Maw taw, magazine vive sim nawn lo in. Magazine pen mi khempeuh in sim. Ahi a, jane mi khempeuh in sim. Facebook di le mi khempeuh mu. Na thu pen thuthak om nawn lo. Google mah tua. Google zang siam na. Ya lamah, ya America a, Billy Graham i sermon maw, Joel Osteen i sermon maw, tu tawh, ni thu ni mi tawh kizui a. Mete, Easter Sunday, Good Friday, Palm Sunday te le, tu tawh kizui a sermon tuamtuam, leitung bup mun tuamtuam a, pastor, evangelist, minthang te sermon te, ut teng line, note line, tu tawh kituak a, en soi le nge. Thusoi siam mahmah kipiang dai ve. I resource nge. Na khempeuh nga i resource ing pen Manglai kisam ve. Tu laitak ei dinmun ah maw taw. Sipuai sem in. Sipuai ka ci, sipuai lan yon sau a miai si de. Ai hang. Tu teng pen tabi lo ma phian da. Mi khempeuh in sei. Mi khempeuh sei lo na sei nop leh, mi sin lo na sin kul lai. A tamzaw maw. Tu keima idea mete. Tun music ci zong e, music pen training tindan kah nai ve. Course khat man ta. Ina, na sangkahpih teng tawh na sin uh kibang khin ta. Ai a, laibu sim beh le cin tu laibu a sim mi tampi ta na siam bang siam. Ai ciang a, online pan zong nge, YouTube pan a tutuam tu ngam te i music, mete, tu i music ci na, tutuam le, mi sin lo, i sin ciang mi sang kisiam zaw ve. Mi sin bang na sin le mi sang siam lo ve cin. Na siam nau kibang ve. Keima i theology maw. Keima i theology sang ve, ideology ci tawm ve. Mi tawh i sin a kibat le i siamna kibang. I sin a kibat lo le i siamna kibang lo. Tu hi ciang. Tu hi nga, ei ngin a, i Kawl lai tawh lang sinpi lo, Zo lai ci leng la, pauhsah. Tua hi ciang a, Manglai lo, i a kuh nang om lo e. Amah, naingan taka, mi khempeuh in a, Manglai pen ngam lian ten, a huat mahmah uh hang a. Pinya i, lumu i, kandah pawng sungah thu le la khempeuh Manglai mah tawh at veve. Naingan taka level ah. Common language na nang hi ciang a. Tua hi ciang a, ei ngin pen Manglai pen sin lo phamawh, siam lo phamawh. A sin bek hi nawn lo, a siam. Siam bek hi lo a, a zang sei. Pawlkhatte nidang Manglai sin, a sin hi limlim nuamsa. Pawlkhatte bang cu sin pai in kizem zeza in tua teng nuam a sa e. Uk mel lo, a ni sia lang pai pong maw. Kizem siu se, lawngmai zonna pawh zang a hiam sei sa maw. Tu zong hi sei veve maw. Lawngmai zan nung zong Mangpau ma siam le. Lem veve tu lai ciang maw. Ci dan hi. Tua na cih tungtawn a Mangpau bang. Kei bang tun, kei pan kipan maw. Lawmte kheng soi zel in a tu ciang, ya, Maliang a zong ka soi zel pen. Tu teng a khat mention nuam ing in a, kei soi bek ka cim lai. Nunga Sia Kham Khol bang Australia pan hong zin in a, khangnote, tu laitak khangnote, Malia khangnote a deihsak na hiam ci kai ve. Nambat khat ah, Mangpau na siam sawm uh hen. Nambat nih nih ah, khutsiam khat peuhpeuh na nei uh hen. Leitung nuntak nading khutsiam ahih kei leh skill khat limlim maw. Thugen siam ahih kei leh amah i kivak theih ding, professional a tai theih ding khat pen na siam sawm hen. A sum zon uh tua tenga a siam nading na zang hen. Mali tun tawh na hauh sawm kei hen. Sum khangno lai na sum na hauh sawm kei hen. Siamna ahih kei leh pau tua tengel theihna na sum na zang hen. Ci-in a, tu tungtawn a kei bang, nidang zong, lawmte kheng kikum zel in a, ciang ka thusoi nang soi zel in a. Mangpau, tu laitak bang i Kawlgam pi ni i sanit pen ci tawng ei. A hoih loh pen tu lai bek hi lo, nidang pek pan. Tun bang, i sang kong kikah sei lo lai ciang a, kei bang ka deihsak pen. Na khantohna veve a hih pen hi sanit tawh lem lo na cih leh pen, a tawpna a pen nang a pen, a om hiam cih leh. Mangpau sei le cin, cin dan, cin dan a. Mangpau sei le cin. A tawptawpna ah Manglai na seih zawh uh phial le zong a Mangpau bek seih sawm in. A lai na ngelh sei uh zong maw. Pau sei in, telling, listening le speaking bek siam sawm in. Writing pen zong hanciam in. A hiang tu na siam zawh uh phial le zong tua tengel hi. A hiam cih leh, tua tengel sei le cin, na deih khat in cin a sia pai cin na. Sipuai maw, a tuamtuam na ut khempeuh pen nang zong sei, nang le nang sin sei. Self study zong sei maw, knowledge zong sei. Ina, tu pen ei pen tu hi lo ina. Sum bek kizong ahih ciang a, hi sum bek pen i zon sei ing pen i sa pen hi dei tua i hat za a ton kihat nawn lo ing e. Hat nawn lo ing e ciang a, i hat nawn loh ciangah i huan ngui hong kiam hi ta in cian a cian a tui dan a maw. Kikah to zo nawn lo nge, i zah ta i hanciam zong a, nidang dan a speed pen kihat zo nawn lo nge. Tua ciangah tun ciangah i hanciam mah napi i tai zawh na long om nge ciangah tun ciangah pen. In ciangah cih khangno lai in 25 ca ciang bang pen, 30 ciang bang ci lai tawng ei. Laitan na nei uh phial zongin tu laitakin ah sang na zop sei uh phial le zong, Mangpau pen i kim i pam a om. Ina, a tawpna ah sum na nei uh le zong in cina siapa ci dan a, koi ci dan a study bawl in cih ciang pen, sa nih sa thum pen a sei te khiang a mata, sia khop te khiang a zong a tawm a kai ina tu pan a nang le nang lihla tawm sei. Na pen i lihla tawm sei loh pia ei lei bung le bang ei kipat zong pen a haksa pi khat mah. Nilan i sei uh le bing phut mah. Bing phut sang a, i bing phut pen bing kituak sei na tu lem lo zaw ina, tua sang ina Mangpau pen sei sawm le liming. Tu khit ciang ina, khutsiam khat peuhpeuh maw, khutsiam khat peuhpeuh, ai la skill khat lim siam sawm le cin zong khan khat nuntak a pen, na nuntak pen tampi tak mi tawh kiteh nai lo, khangto zaw le liming maw nang. Nang le nang nungkum le tukum pen khangto zaw ing. Mi tawh kiteh le cin bel kibang sei lo i cia maw. Nong kikim sei lo ing ci tawng ei. Ina, nang le nang kiteh le cin bel khangto lim ci pen kei bang tu laitak a i khuahun dinmun tawh hi le bel, Mangpau sei le bel a tuntunna mali ong a zong tun nasep haksa kici e. A yang a, a taktak a pau sei teng a haksa lo e. A haksa a ci pen nang ai hih sei, nang ai pau sei ci. Zo pau lian bek pau sei e. Kawl pau na tawm siam lo. Kawl pau na tawm siam lo. Mangpau siamte pen maw, a pau sei ciangte pen nasep pen ngah ziauziau e. Haksa vet lo. Lawmte bang nasep lalai, lalai, lalai e. Ngah ziauziau i ciang maw, a siauh sim ngah i ciang a Mangpau pau sei i ciang a e. Ina ei pen tu la sei ina, a yang a Mangpau sining pen a sum uh pah maisa, sin nuam lo uh, pawlkhat maizum. Tu pen kei bang hi le bel, Mali bang, tun a tun uh ciang a, a na kha lo le, Mali paingte bang hi pan a sa thum maw, sa li maw, in ciang a ci, saya zat sei ing maw, saya sei ing le tute maw, sin phot ing ciang pai ing. Mali a tung khin veve le zong, nasep lut mai na, nasep a siauh mai na, sa nih sa thum peuhmah pen Mangpau sin phot ing. Tu le pen nasep haksa pi tak a siauh sa ngah baih zaw ing maw. Na tu sa zong, kei bang thupi ka sakna maw. Tun pawlkhatte bang e maw, namdang veve mi ka bang lo. Tun zana Zoom class kahte bang e, USA sang kahte hong om, Korea sang kah om, ciang Singapore nasem om, ciang Malaysia om, Sen ngam om. Tu bang ten kah i vo zana. Pawlkhat Korea sang kah, a yang Manglai sin veve. Maw. Ciang khat pa bang Dubai lam hong pan kah uh e. I Kawlngam mite mah e maw. Ciang mit ngimna nei e. Na khat pupu sining hi leng, hi tu i sinna tawh kizui a ngimna i nei leng tu pen thi auh zaw e. I mah ngimna nei mel lo a mot sin ngop zong hi tuan lo e maw. Tu le, tun tintan khat i kah ciang di tintan ka, hi tintan ina, kei ina, ai a hoih nang pe sei. Ngaihsun phot in lihla leng. Tu le, i lung zong lut deuh e. A ci la kei bang, ka ci mah bang, ka watana masa pen, Manglai zong hi khin tuan lo e. Music khawng, lasa khawng, ut mahmah le le maw. A yang, a ci ni ya, a hi ka dinmun tawh, ko i mi ta su dinmun tawh. Music line a zong, thi yau taka zong kei pai sei lo nge zong Manglai bek. Taka ka khan tawh ka siam o le, ka bo ah khangto sei lo. Cia song phiat chet cia kei zong deih tak ma Manglai pen. Ci song phiat ta lutpih kei ve. Tu ina zong Pasian thupha ang pia ina. Tu tungtawn a, ka bo ah kal khat kit kal khat suangpih cio. A ci la, veng ah tindan hong, ciang a nunung ciang, Tahan lam ah hong, ya, sangnaupangte, college sangnaupangte, college siate, siavuante, maw, ciang, company banyate, a tawpna, Mangte na tawm sinsak ta e. Ta bo ah, maw. Hi Pasian in kal khat kit kal khat suanpih ina. Tun zong, hi Manglai, Mangpau, huhau, hi hang mah a. Tu ina, private sang hong ta in kai ve. Kum sak, ta mat sa ciang kipan ing ina. Amah naupangte pen a no tung pan Mangpau sanit ciah ciah taka siam leu. Khan ne lel leu maw. Deih kai ciang a. Te ciang Mangpau Manglai deih tak siam ing kumpi sang la sin veve te ciang a. Ta zun sa ciang kipan ing kumpi sang bang. Manglai sang, English medium sang, ka honna zong. A dih ka pen tui la lai ve. I let kit ciang a, i sin zong pen pen ciang baih nawn lo mah. Puai sin tam lei ta e. Hun lek lei khangnote maw. Lei bang a ai hong pe zo nawn lo. Hun pe zo nawn lo. Tindan pen pai pong ciang online kawm hong a laisin maw. Mi tawh kiho kawm hong a, Messenger pen kiho kawm a laisin pen. I hun pia zo nawn lo e. Tua ciang hun a piak zaw lai naupangte maw. Lungsim khempeuh a piak theih lai un. Naupangte pen sanit ciah ciah man tak le siam taka a sin theih nang. Tu yi nyuai chet tawh ya Michael Private Middle School ci. Tahan zi sang a maw. Tua ka honna hang lo tu ai ve. Tua tengah bel, hi tengah zong, hi zong a tomin tan nuam ing ina maw. Tamcek behlap pak nang dah. Kawlpi sungah tua pen kibang sumbawl uk kai ciang, business uk kai ciang ua. Ai sem ing ka ung ci, ung dong uh ciangah pen na ngei a te ai kisam hiam maw, a kisap pia in. Tun pen siapa i in cina a soi pen. Ai ciangah le a sang deih cih sangin ah, aman a kisam muh ai ciangah i kisap taktak maw ina. Lai pen, Kawlngam pen a soi zia lo pen kum 10 mang lai sin ina a pau sei lo pen Kawlngam bek hi ci. Tua ciangah i learning system pen man lo ai ciangah sin lo maw cia sin e. Man lo ei ciangah kisiam lo e. Ina tua ei ciangah, tua ei ci ciang ina pawlkhatte ina kumpite mawhsak maw. A tuam kimawhsak, i mawhna zong i mawhsak tam lei. A yang ina en a phi i muh le en tua i sep pen kebang tua a phi pen, phi masa pen ci maw. Ina ei khangthakte bang hi le zong makaite i gengen sanga mare. Makaite i gen sanga hi makaite a tua tua ci en a kon i muh le en sem leng pen. Manlang pen i kim i pam a li le nga hong pen na kikhel le zong tu teng pen a kikhel sak hi ta. A soi bek si leng pen tu teng kikhel tol lo lai maw. I ung lungsim. Tun siapa ina, in cina Michael Private Middle School. Middle School ah. Tu hun ciang pen ka uai ka sak pen. Hi tengah sang cawng ya zong hi hong ina. Kei mimal i thupi ka sak maw. Hi dan de panin ah Mangpau in cina siapa i a cih kammal hoih ka sak mah pen. Khan nelh lel le. Maw. Sin delh, a delh hi lo ing. A delh toto hi lo ing. Tun i Mang lai sin pen a kidedelh ai ve. Dedelh, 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 ei ngim e, ei taw le in cina cil la. Ina a hiang a tu hi lo ing ina en khan delh ing. I nuai a om ing. Mangpau pen a pau sei sa hi ta kha pai to ing. Pai to hi leng pen tun Aizawl lam hong pen, Mizoram pen, a khan to mah uh pen. Mangpau tawh, Kawlpau tawh lai i sin dan mah, Mangpau tawh na sin ei cianga. Lawmte nunga Aizawl ka pai a. Lam ngei a zukham khat zong Mangpau in hopih le cun, ho dawng sei lo tai ci. Amau pen tua ei cianga, na khang to e. Ina, kum kua khat in sakhat a pen laibu, bu khat bu nih sial ta e, Mang laibu. Sial sei ta e. Ina, tua ei cianga, hi tenga i khangnote pen. Teizang pau le Tedim pau ngel ngau pen ina, mipi lam pan ang gen nung kei cianga. I naute, i tate pen a pil ding cih sangin ah, amau le amau pilna deih a, a zon theih nading maw. En i deihsak mana pilna a zong hi lo ding. Amau le amau in a lungsim pana pilna deihna lungsim nei a, tua tawh a zon theih nading uh pen Mangpau tawh, Mangpau khan nelh a, Mangpau tawh amau le amau in a zon tawm theih ding pen a thupi penpen hih pen, kei mimal i muhna pen, Sia Michael hong hong le pen, amah amah in zong kum 19 experience nei khin ta. Denga ceh, amah i experience te a gengen cianga pen, ei bat zawh ding hi lo ci ni maw. Tu le tun kipan ding hi le zong. Aw, tampi ta haksa om ding. Aman hih teng pen, generation gap bang hi leh, tua 2005 kim pana laihilh zia tawh amah pai to ina, hih ci pai ina, tu hun nonga laihilh zia pen aman mu ei cianga, nu le pa tawh kihopih dan mah ta a tuamtuam. Tun pawlkhat sang pen hoih mahmah napi ina, sangsiate le, i gensia nai lo maw, sangsiate le, aw, mi inn bang a le, nu le pate kihopih a lem lo cia kipan maw, a deih dan kibang lo. Tua cianga, tun, siapa bang le hih teng phiat tan to khin ei cianga, tua lai-a, 2005 a sang naupangte hong nu le pa nei khin thei ding e. Tua cianga, aman nu le pa tawh kihopih dan zia ding, nu le pa kiangah na tate hih dan na hih vo cia kipan mah le, parenting a kipan. Tampi hong gen khet luang, tampi kop a um ka i ciangin ah hih pen, aman hong thih yau taka hilh ding a i ciangin ah, tua pen zong ei lam panin ah hih pen, a mi a yah a pen, i hanciam ding pen, thupi sangin ah, i neu lai a pen, hih tengah Sia Jem Pau Pu in ah, mipi lak gen nai lo ci. Nunga Sia Mah Nu sung in hong gen in ah, Sia aw, hih thu pen ei mite kiang hong gensak in ka ci ci. Ina, naupang khat a neu lai lampi man tawnsak lecin a teek dong lam pial lo ding hi a cih pen. Ci Sia Jem Pau Pu in ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a cih pen ci. Lampi man na cih pen bang hiam? Nu le pa in nang lampi man na cih pen maw? Pasian i cih pen maw? Ai kei le Pasian amah a ding a lam a sialsak maw, nang a ding hi lo, nu le pa a ding hi lo. Pasian in na tanu na tapa a ding a lampi a sialsak pen na muhpih leh maw, na muhsakpih a tua lampi na zuihsak leh pen amah lampial nawn lo ding hi ci-in ah. Bang hiam cih leh tate pen nu le pate tawh omkhawm tawntung lo ding. Nang om loh ciangah amah le amah in ah lai en a na sawl ciangah bek a en ding ahih leh pen nang sawl man. Amah le amah a deih theih nading pen. Tua hi ciangah naupang khat a neu lai lampi man tawnsak lecin a cih pen, naupang khat na tapa ama zuih ding lampi man a zuih theih nading in ah tawnsak thei lecin a teek lo lampial lo ding a cih pen hi in ah. Tua teng pen nakpi taka thupi ding ahih man tua zong Sia Khup in ah ama sang hon pen kei lam panin ah ka lungdampihna le ka lungkim mahmahna tua khat hong behlap nuam ing ei. Sia, tua teng ah tawmcik behlap nuam na nei hia? Sang vai pen maw. Ka hon ah a dih kah i yuai chet pen ka tanute kah ing. Keima tate kah ing. Tu-in ah English sang bel mun khat ah kahsak e maw. A sang bel soi lo tong in maw. Kei, ai ci ing a, mihing pen pi sung taktak kuamah om lo napi in, ken zong ka sei dai in ciah lo e. A sinsak dan uh ci hong le timpong tin ni ci hong banah, ai ci ing a, sia siamahte hong tun ka tanu a no zaw bang pen in cia ka soisa mah bang a, KG kah ma a Mangpau pronunciation hoih mahmah e ve. Sang a kah ciang kum khat phatan in Manglai sang a kah in maw, a pronunciation sia khin ta. Ken deih lo. Ken pen na pen a, kei pen a ci teltel pawl hi maw. Mangpau i pau le Zo aw pah lo. Ena, soitena na Mangte na tekatu bang pen Zo pau, ei Zomite na Mang lam, Mang aw i zak te university ci ziau. Tua pen Mangpau en a za. Ang ken tun he let khan lo. Mangpau i pau tak ciang a, i pau taktak le, mete ei aw pa nawn lo e. Mangpau ah, British te pau maw, American te pau. Tu nam nih om ing e. A dih kah ciang Aussie te pau maw. British te pau le university cing. Ciang US pau i zot le university cing. Tu dan a, i pau le ei pau lo ciang, mi pau pau i ciang a, man tak ma pau le ling e. University ci ngaih ngaih se lo ing. Ci dan, kei deih dan maw, na, i hi a hi law law maw. I vet le, a man a hi vet ing. Grammar man ing, a tanthut man ing, nal ing. Ci dan, listening hoih ing, ci dan e. Hi na, kei i tate zong, keima tate, ka tanute nih kah ing hi na. Mau zong tu sang pan lakhia ing hi na, ka koih ing hi na maw. Hi na, ka tate ing a hoih ka sak le ka hih theih za ka piak theih pinyai ka piak nop man ahi ve. Hi na, tu kei tate ka piak pinyai tawh a sinkhawm nuam khempeuh pen welcome. Welcome. I ziau. A dih kah pen Manglai man tak siam tak ahi a hang hi na. Se caw tet taktak 15, 16, 17 ciang a nu le paten kisawl zo nawn lo. Tu ma na amau Manglai suai khin le siam khin lel leu maw. Ai ci ing a, Kawlpau i zat bang a na zang lel leu. Tua deih ta. Tu pen lawlaw se ei Kawlngam ing a bawa a ci khan. Ciang course zong pen a hoih tak ma zang tum, soitena na i pauh kei a course ti tawng ei. Tute ken zang zat sawm lo tum zong course order in ya naingan caw. Soitena Macmillan ci hong, ha, ciang Pearson ci hong maw. Ciang Oxford, Cambridge ci hong. A tua tuam kei ma ku leng tun ka course ka zat ing te bang e. Ken order a ci le kei man lei masa. A vek ka deih tak lih la phot ken. Hi pen sang naupang hi ngual te ta kituak maw kituak lo ing. Ai, tua tak en dik phot. Hi bel sang lei, hoi o deuh, phe. Hi kituak toi ci ciang tute mat tha, tuteng bek order kai ve. A si nung teu ken a vek a en khawl. Tun, nuya ti sang bang Manglai kipan ta ing ve ong. Tua bang pen, naupangte ing a course booking pen, kei man cu tin ka lila nuam a na Yangon ka vaisak hi na, teng 10 val a laka be ve. Kei man khat khit khat en hi na hi pen, tan ngate tawh kituak ing mire. Hi lai tin khan sai pen hite tawh kituak, hite ing a haksa deuh, hite ing a hoih bek. Vek a, kei khit. Tu lo pi a, hi course a ci ciang a, bang a sin sak ngah lo. Ciang, a dih ka pen, sia siamah zong hoih kisam e. Ciang ka sia siamah ing te pen, number one, Mangpau lo. Ya ya khai no Mangpau siam ing. Kawl, Myanmar sai le, Kawlte man sin sak ing. Ci dan. Ciang tin sia le, tin sia siam mahmah. Dang teng pen Mangpau bekbek a pau siam. Mangpau siam lo sia siamah ken deih lo. Ci ziau. Ka siamah ing te pen IELTS ong sa. Ci hong maw. Ciang Mangpau deih taka siam i me ja ci hong. Tu dan vive hi ciang sia siamah a hilh ngei khinsa ci hong le. Tun bang, ka sia siamah ingte bang mi li bang pen ken tun laitak training ka sak kai ve. Sia man sum sa in maw. Tin ja i tin dan. Sinsak tua ciang child psychology ci hong naupang tawh i thih tui ngei ciang a maw. Tu lo pen ei sinsak in a naupangte heh mah ei heh ci hong a lem lo e. Naupangte pen lai tawh bek hi lo in a seihdat, kampau zia, facial expression, i mel puak dan limlim pan a welcoming face ti tawng e. Cu su det mian na tha. Nei uh le naupangte nuamsa lo e. Naupangte a bang sang ka nuamsa lo. A hang om ai ve. Lai zo lo maw? Sia siamahte sesa i lem lo maw? Khuaicha khuaicha sesan ta la. Ci dan a tampi tak om e maw? Tu bel sau lei tawi na soi dan dan pa. Ci dan e. Ngak lau hoi mai hi dan. Mai lamah hi dan in a hong pai peuh leh a yam ci leh keima muhna bang, keima mimal muhna lian bang. Tun kei zong ka vision khat pen khua lamah sang hong in a siate pen sia hoih mahmah in cina cina hoih mah teng pen sam in a hilh ngiat ing. Sa sum zong hoih taka pe zo ing maw, mah hoih ta hilh ing in a. En hi cinopna ah tun pen leitung pen a hi cipi ta, khangto lei ta. Seite nana en hi ing in a tu i hih khat pen khua lamah taw sungah a hi fial zongah pen naingan taka a ti matpi un cina, tingkhangsa tuatuam sinsak leng tui letmat zong zia in cina IELTS bang hileh hi tengah i phiang a leitung bup a sang ai canga. Turante pawl pen ei zong ina ama mun le zuia pen ciamphana na tampi kisem sei e. Letlan mi sei. Letlan mi sei maw. Letlan mi sei canga ina. Turana bang kei bang thupi sang ina i sasoi sanga maw. I sasoi khat pen ei khel sei lo khat pen i sasoi sanga ei khel sei te en e kimi pa ma khat le nih khel leng maw. Ina te sia khop ina aman a tate a hiling pen a hoih lo bel a tate hilh nuam het lo ngai ciangin ama to khat bel ham nuam ngai. Ama tate lian pen a siat nang hilh het lo i ngai ciangin a ama tate zong a hilh pen a sang ka sang na mah hon ahi mah bangin a i tate pen mual hoih mang hi. Seite na ina ama tingkhan za a siat le a tate a siasak nuam hi ngai cianga bel tate siasak nuam bel koma om lo ngai ciangin a tu khat pen nak pe tak thupi ngi ci bel am nuam lai nge. Ok, ina tu le i hun zong siapan zong dan ciangin a vai tampi nei ta ina i tawpna lama pai leng siapa ina hi kum 19 sung ama experience tungtawn pana kipan tua ciangin en cina ci ei mi sungah Mangpau i kisapna le tulaitak Mangpau sinte te ca a sin sawmte ciang nu le pate a kipan maw i tate pen hi Manglai seih Manglai sia khat ahi mah bangin a Manglai lam tawh kisai ina a thupitna zong in cin tampi kisoi khin ci tawng ei. Ina a huampi ina vaisak nopna ci tawng ei maw. Ina awareness a kipan na tawh hi tu khat hong soi hen la, tua ciangin a ka lungkim mah khat sia US hong cianga hi Kawlngam lian pan hong en sanga hi podcast pen hi podcast i bawlna hang zong pen thu pen a tomcik ei mite pen minute 2 minute 3 tawh thu kikhen tat den e. Tua cianga thu pen thulu khat ei leh nai khat lang nai nih bang sawt ding ina tua pen a ngui cianga aw tu ai maw ci khat a amau zong a nung le ama om thu khat ahi sei nga pen dei ina tu ina ka lungkim amah pen kum 18 pan 28 kikal bang pen hi podcast pen a en tam pe pen tua ciangin a US hong tua ciangin cina a tungte bangin tam hong etsak zaw e. Ina tua ciangin a tute hong a zong i sana bangte tampi tak om sei ciangin a sana bangte hong a tom i tan le zongin maw i sana bangte hong tungah soinop hong nei a kipan maw tu khat vaisak nopna ei mite tungah maw tu khat vaisak nopna hong neisak le maw. Manglai bek ahi lo zong maw. Ei mite tungah vaisak ngawp ing bel tampi tak zong sei tuan sa mong in maw. Ahi zong ei mah i personal development ing ina laisin pilsin ci pen sang bek pan kisin lo. Mun khempeuh pan kisin sei. Mangpau zong pen tintan na kah sese lo hang na inn pan sin sei. Laibu pan maw, YouTube pan maw, phone ah application tam mahmah, free download ding tam mahmah. Company lian sang lian pipi te na sitana a Season a hawm kheu phone app maw, data na neih nak le sin si. Hi na, i phone, i internet pen a manpha takin a zang leng tampi tak kisin si. Tu pen koikoi a i om zong sin hamtang un cih khatna, no. Ciangin ah ei Zomite bang pen, Zomite tuci tuci na hi un cih soi ing zong, tuzah pi soi ing a hangin ah kei soi sei zong om ovin, tu bang a soi ing dinmun ing zong kei zong ipi hi tuan kholong in maw. Ahi zongin ah tomcik a ka soi nop a hiam cih leh, I am Zomi 914 cia i ot lala sang, ei hangin ah Zomi a angtangin a hanciam tawng. Tu soi nuam ing ei. Grace Sian hangin ah Zomi a min pha ing. Grace Sian hangin ah Zomite angtang ing. Tu ing dinmun in ah hanciam tek leh i panmun tek ah i kandah tek, sipuai lamah nidang in ah tawng zalat ban om ai ve. Kua? Zomi. Hi ziau lel. Yangon ka tun cih la Kawlte na, a ku bia le Kalaymyo, Balamyo le Chin, aw mah Sung Tin Do myo. Ci ziau lel. Khat hangin ah Sung Tin pa le nga Chin kua ci no ai ve. Amah i nasep, amah i quality hanga min Chin mi ci an ti mat peuh ve. Tuma bang a ya, tuma mi tam ta, sia sangpi le paw mi tampi tak maw. A minthang tam mah ta. Hi na, tuma bang koikoi ah, koi ngam, koi ngam ah i om zong. Mete, koi na, ai na bang, i na bang na, i sem zong. I pinya i dinmun, i sipuai i dinmun, mi ta su dinmun, ai, ai hi zong. Ei hangin ah Zomi min dai lo in ah, ei hangin ah Zomi a min pha in ah hanciam tek leng cih hanthawn nuam ing ei. Ya. Lungdam ei, sia. Ina, tuni siapa ina amah i a tuakkhak thu tampi le ei a dingin a theihhuai tampi tak hong hawmsawn khin ahih manin ah lungdam mahmah hang ina, tua ciangin ah, siapa i thusoina tungtawn ina, i seihsak thute zong maw, i seihsak thute zong ina, tua ciangin ah mailam ah hih pen kei ing hoih ei, ken sem lian tong ei, i ci a hoih i sakte pen hih sem leng, siapa thusoi pen hih zui in hih sem leng ci na, tu sem leng cih bek lo, na sep tak pen na ngai maw. Mi an nek pen ei ngilvah lo e. Mi pai pen ei kitung lo. Tua ahih manin ah siapa i thusoite tungtawn panin i lak seihte tampi tak om taw ina, tuate zong ei i lak in zong tu zong, hong hansawn om lai ing ina, tua ciangin ah, siapa in zong in cina ci a sangte a kipan mata tampi tak amah i, mailam a, a kalsuan ingte tampi tak hong soi manin ah angtang mah ina ciang amah i a hun tampi tak hong pia, ei mipi nga tampi tak hong pia ahih man lungdam a, tua ciang in cina amah i soina tungtawn ina, i Kawlpi a bang hi leh, hi Kawlpi sung bang hi leh, Manglai hi la pen Sia Michael le Sia Jekhum maw, tu bang hi leh amau bang a tuam mi khangno khempeuh ina hi dan a, a sei uh ci tawng ei. Tu dan ina ei zong i minam sungah tu dan ina in cina a cih dan a, Sia Kham Khuan zong ci ei ve. Zomi, Zomi i cicih sang Australia khawngah ဝန်ကြီး ဝန်ဒေါ် khawng suak leu cin, tua ding hanciam leng mi ina Zomi ei le ei kigen kul lo a kuate a ci hong dong ding ina, tua ding hi ve aw. Cina, setkan 15 hong bek sawt ina, Sia Khum in zong cin setkan 10 sawng in tu khat hong soi ziau ina, tua mah bang ina, ei hang ina, na hang ina Zomi pen a min dai zaw maw? Minam hong kiseih nang pen nam nih bek om ina, i min siat le zong, i a kua minam hiam hong ci ing. I hoih le zong, i a kua minam hiam cina. Na hang ina Zomi pen min hoih maw? Na hong kiseihna pen Zomi min hoih a hong kiseih maw, a sia hong kiseih cih pen, tu pen ei mimal mahmah in zong tu pen i khantohna ah mailam ah minampi i suah nop leh tu pan ina i kipat tawng tu khat zong soi nuam lai ing ina. Ciang ina podcast a patpat a tawp dong hong etsak te tung lungdam mahmah. Tua ciang ka kihona sungah zong i, midang tawh a kibang lo deuh ina, Teizang Pau tawh, Teizang Pau tawh ka podcast nihna hi ta ina, a masa ta zong thot nai ong ina, tun podcast a Teizang Pau sit mahmah tawh podcast a nihna hi ina, tua tengah zong, pawlkhat in zong a tel lo om maimai sei maw. Ina, ko zong i Khamtung pan kong pai suk ua, i Pamangte maw, Pamang Cin Sin Mangte hi leh, ko ka veng uh ei cianga, ko i pau zong amau sei lo, a sei lo om maw. Sei ta na meh suk bang hi leh ko bokbawn ci e. Ina, kibang lo. Nunun bang hi leh ko manawi ci. Kibang lo i cianga ci ci pai ina. Ciang ko zong amau sei pen sei vet lo. Ina tu tenga zong maw, a sei lo hong na om le zong telsiam un ina. Hi pen zong i sei loh khat pen, i sei loh khat seite na ina, Teizang pau ka pau pen na sei loh man una. Kiteizang sak ei, kiteizang sak tak ei cih lama pai lo zaw ing ina. Aw, Teizang pau pen hi dan ei maw. Cia ei lam pana common sense nei a maw ta. Tu dana a lang khat tek pana i et seng pen zong thupi mahmah ing ina. Aw, i minam sungah zong hi dan pau zong om ei maw cia kipan maw. Tampi tak zong i pom ing, tampi tak zong soi nuam ing ina. Ka soi khelh lo zong, ka soi khelh hong om le zong maw ta. Ong na telsiam ung, tu zong, ong na khat na ciang siapa pen experience tampi hau khen a ciang kei tawh kio ciang zong na om dan, na kampau dan a kipan tu dan mai lama maw ta, tu dan kiho ciang ina, tu dan om zalun ciang zong nung teih ngam ing uh, nung soi ngam ing uh cih pen zong ang thum nom pava ung ina. Hi podcast a pat pan a tawp dong ong etsak a, hi ciang nung etsak lim zong pen manpha mahmah hi. Mai lama Zomite pen a sasoi lam bek hi lo a maw ta. Le mi tu dan tu dan ing zo zo cih lam hi lo a, Sia Khup mah bang ina hi dan ina kalsuan ing, a let tuih ama nasepte a soi mah bang ina en ong i nasepte i soi toh ciatciat sei ing ina, i soi lam khiam zaw ina, i sep lam khanto zaw a, i Zomi pen a kiu kiu tek pan ina, a kiu khat kiu khat tek pan ina a lam toto mimal i suak nang ina, tu zong ong vaisak nuam ung ina, tuni holimna tia tawh ong call bawl hi fat tawh ngei leh lungdam mahmah ei.